Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ Адыгэ Адыгэ ТВ къыбдыдэкӏыу псоми псоми сэлам къыдохыж. Нтӏэ, мы сезон еплӏанэм щыдодзэ Тхьэм жиӏэмэ, нобэрей нэтыныр ар езанэ нэтыну щытынущ. Мы эфирыр Адыгэ ТВ и Facebook напэкӏуэцӏми, YouTube каналым занщӏэкӏэ, занщӏэу эфиркӏэ щокӏуэкӏ. Аращи, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ зыгуэрэ упщӏэ фиӏэу щытмэ, къэфтхи, лъабжьэм ар къэдгъэлъагъуэнщ. Нтӏэ, жьэрыӏуатэ е ӏуэрыӏуатэ тхыдэ жытӏэмэ, Ар ди культурэмрэ ди хабзэмрэ игъэлъапӏэу игъэлъапӏэурэ холъхьэ, хелъхьэ мы ди лъэпкъым. Абым уэрэдыжьи, таурыхъыжь, мифхэри, нарт эпос жыпӏэми, усагъэри. Ар псори ди тхыдэм къигъэлъагъу. А темэ дыдэм ныщхьэбэ ди хьэщӏэ лъапӏэхэм ди ӏэнэ хъурей нэтыным къыдогъэблагъэри, къэдгъэблэгъэну дыхуейщ. Тыркум щыщ доктор Якъуб Тегъулан къеблагъэ. Къеблагъэ куэд ухъу, Нарт. Упсэу. Адкӏэ хэкум щыщ Кхъуэжь Заурбэч адыгэ тхыдэм тхыдэтх къеблагъэ. Фӏым дыхуеблагъэ, Нарт. Иджы Туркием щыщ Эрол Кэрэфэ Эрол къеблагъэ ди къуэш лъапӏэ. Къеблэгъас. Упсэу Тхьэразэ къыпхуэхъу псоми апхуэдэу зэман зэрыкъыхэфхар мы нэтыным фи гупсысэри, фи псалъэхэри зэрыкъыджыфӏэнур ӏейуэ ди гуапэщ. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Тӏэ мы эфирым фыкъыдгъэблэгъэнущ, ауэ мы темэм дытепсэлъыхьынущ, ауэ абы ипэ хабзэ къытхуэхъуауэ къысогугъумкэ ди нэтын еплъынухэр псори къывацӏыху, ауэ ари къывацӏыхуми иджыри зэ къэдгъэцӏыхуну дыхуеят, дыхуейт. Аращи, фи биографиер мо кӏэщӏу къыдывгъэцӏыхутэмэ, иджыри зэ ӏейуэ ди гуапэ хъунт. Сыхэт мыст Якъуб, доктор Якъуб, уэ удекэ щӏэддзэнщ хъуну. Къеблагъэ. Сэ Таулан Якъуб Тыркум Къайсэр къалэм Узуняйлэ жылагъуэм хиубыдэ Хьэпэщӏей къуажэм сыщыщщ. Нобэ Истамбул сыдэс иджы. Нэм хуегъэзэкӏа дохутыр ӏэщӏагъэр зызохьэр. Си дохутыр ӏэщӏагъэм дэщӏыгъууэ адэ куэд лъандэрэ адыгэбзэмрэ ӏуэрыӏуатэмрэ таурыхъухэмрэ ахэри ӏэмал зэриӏэкӏэ зэхуэсхьэсынуэ абы солэжь, абы яужь сит. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу, нтӏэ, адкэ хэкум дыкӏуэнщ, Налшык къалэм ди хьэщӏэ лъапӏэ Заурбэч къеблагъэ уэри. Сэлам гуапэ фызох псоми къыдэдаӏуэхэм. Сэ Кхъуэжьхэ сащыщщ, Заурбэч си цӏэр, лъэпкъкӏэ дыанзорей. Налшык университет тхыдэмкӏэ къэзухауэ илъэс щэщӏым щӏигъукӏэ адыгэ тхыдэм, адыгэм, Кавказым, Кавказым ис лъэпкъхэм, хэкум и тхыдэм солэжь. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Эрол, уэри къызогъэблагъэ, ди къуэш лъапӏэ, уи биографием дыгъэцӏыху. Сэри тӏэ сэлам гуапэ фызох зэпсоми, ди лъэпкъэгъуу къыдэплъхэми. Сэри адэ жыжьэу къыщыщӏэздзэнси, Щхьэлыкъуэ къыщыщӏэддзас, абы иужьым Хьэжрэт дыхъуас, Къэбэрдейуэ Хуэдзым Адыгейм дыкӏуэри, абыи дыкъикӏри Узуняйлэ жыхуаӏэ щӏыналъэм къэкӏуас ди унагъуэр. Кӏэрэфхэм сащыщщ. Университетым седжас. Абы иужьым бизнесу зыкъомрэ сылажьэри, пенсэм сыхэкӏыжа нэужьи зэхэсхахэр сытхэр зыгуэрурэ зыхуэсхьэсынси стхынщ жысӏэри, ахэм яужь сихьауэ илъэс пщыкӏутху хъуауэ ахэм яужь ситс. Тхылъитӏ иджырэ къэс утыкум къизгъэхьащ. Зыр хьэщӏэщ хъыбархэр, етӏуанэр хъыджэбз хьэщӏэхэр жери, ещанэри Тхьэм жиӏэмэ, зы роману зыгуэрэ яужь дитс, зэфӏэкӏауи ари тредгъэдзэну яужь дитс, мыгувэу утыку къидгъэхьэнущ. Сэлам гуапэ фызох сэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэразэ къыфхуэхъу псори фи лэжьыгъэ дахэхэр нтӏэ долъагъу, аращи Тхьэразэ къыфхуэхъу иджыри зэ жыдоӏэж псоми. Нтӏэ упщӏэм де дыкӏуэнс хуит хуит сыфщӏымэ Заурбэч де щӏэдзэнс мо Жьэрыӏуатэ жыпӏэмэ, е ӏуэрыӏуатэр. А псалъэр и мыхьэнэр сыт, дэнэ къыхикар? Ар зыуэ, итӏанэ ди адыгэ лъэпкъым и культурэм ирихьэлӏэу дапхуэдэу зэрыщытыр? Уей, сымыщӏэ, Нарт, сэркӏэ занщӏэу укъыщӏэӏэбар, нэхъыжьхэр занщӏэу япэ ибгъэщу бгъэпсэлъа нэхъыфӏ си гугъэт. Сэ Yani пэжщ, ауэ сэ си гугъэтэр мо нэхъ академии къысуау, нтӏэ ди хьэщӏэ Тэмэм, лъапӏэхэр тэмэм. псори, нтӏэ, ауэ. Апхуэдэу къызэребгъэжьам щхьэкӏэ сэ академию тӏэкӏу тхыдэ, академие тхыдэм ӏуэрыӏуатэр къызэрилъытэр къэспсэлъынщи, адыгэ ӏуэрыӏуатэм итӏанэ нэхъыжьхэм нэхъ я бзэри хуэшэрыуэу, ӏуэрыӏуатэми хэлэжьыхьу, итӏанэ я гупсысэр жаӏэн. Дуней псом ӏуэрыӏуатэр къызэралъытэу щытар щӏэныгъэр тӏу яугуэшт. Зы щӏэныгъэр тхылъым тхылъыр тегъэщӏапӏэ иӏэу, тхылъ лъапӏэр япэщӏыкӏэ. Теурэт, Инджыл е Къурӏэн. Абы къигъэхъу щӏэныгъэр ар щӏэныгъэ лъапӏэщ, щӏэныгъэ лъагэ. Цӏыхум, цӏыху цӏыкӏум, унагъуэм, жьэгу пащхьэм щыжаӏэж хъыбар, псысэ цӏыкӏухэр, зыгуэрхэр ар ӏуэрыӏуатэ, дуней псом фольклор хужаӏэу ауэдэу къыздекӏуэкӏа. Епщыкӏуиянэ, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм динри тӏэкӏу нэхъ текӏуэта нэужь фольклорым нэхъ мыхьэнэшхуэ игъуэта Европэм. Яфӏэгъэщӏэгъуэну езым къызыхэкӏа лъэпкъхэм я ӏуэрыӏуатэр зрагъэщӏэжу, яджыжу, зы гъэщӏэгъуэн щӏэныгъэ гуэр къыхахыу зы зэман гуэрым къэщӏэрэщӏэжауэ жыпӏэ хъуну. Яфӏэгъэщӏэгъуэну, яфӏэхьэлэмэту хъужа. Адыгэм зэи ауэдэу ди ӏуэрыӏуатэр дгъэпуду лъэпкъым, цӏыхубэм ӏуэрыӏуатэу зыӏэпах щӏэныгъэр дгъэпуду дин тхылъ лъапӏэр япэ идгъэщу зэи ауэдэу щытакъым. Аращи, дэ ди дежкӏэ а фольклор псалъэр дуней псом фольклорым зэреплъ щӏыкӏэр дэ ди ӏуэрыӏуатэм тӏэкӏу емызэгъыу сэ къызолъытэ, си гугъэщ. Адыгэм ди щӏэныгъэу хъуар, ди тхыдэжь, ди эпос, нарт пшыналъэр, нарт тхыдэжьхэр, ди пщышхуэхэм, ди уэркъышхуэхэм я унагъуэхэм я тхыдэр, зы лӏыхъужьыгъэ гуэр зэрахьам абы теухуа уэрэдыжьхэр, ахэр псори ямытхыу, хьэрфкӏэ ямытхыу, тхылъ ямыщӏу, Пасэрей дыдэу, пасэрей хабз- пасэрей дыдэ хабзэу, псалъэм щхьэкӏэ, хьиндухэм, индусхэм я ведэхэр щатхыжар зы щӏэныгъэлӏхэм къызэралъытэмкӏэ зы илъэс минищ ипэ. Абы ипэжкӏэ ӏуэрыӏуатэу зэрахьэу щыта. Мис ауэдэу пасэрей хабзэ дыдэу адыгэм мы дунейм. щищӏу хъуар, и щӏэныгъэу хъуар, дунейм и къежьапӏэ, япэу дунейм къытехъуа нартхэр, нэгъуэщӏ псэущхьэхэр, тхьэпэлъытэхэр, сщӏэ мыгъуэрэ, мифологие зыхужаӏэр, ар псори ӏуэрыӏуатэу адыгэм ихъума, зэрихьа. Итӏанэ дин, дунейм щытепщэ динхэр нэхъ къытхыхьа нэужь, Ар иужь дыдэу къыщыхъуар, епщыкӏуиянэ, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэра. А ӏуэрыӏуатэр тӏэкӏу тфӏэкӏуэду хъуащ, ауэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ, Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм, етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм зыкъом тхыжа хъуа. ӏэрытхыуи, псалъэм щхьэкӏэ, магнитофон сытхэр къежьа нэужь ауэдуи тхыжау зыкъом дэ ди зэманым къэсыжа тфӏэмыкӏуэду. Зыгуэри хэлэжьыхьа хъун, абы хэджэгухьа хъун щатхыжым, псалъэм щхьэкӏэ, е Урысейм я идеологием, совет идеологием къемызэгъ гуэрхэр къыхамыгъэщу, нэгъуэщӏхэр нэхъ, зыгуэрхэр нэхъ, зыгуэрхэм нэхъ мыхьэнэ ирату. Ауэ дауэдэу щымытми, адыгэм ди ӏуэрыӏуатэу къетхьэкӏа ди мифологие, ди нарт пшыналъэ, ди уэрэдыжь, ди тхыдэжьхэр кӏэрыхуаи щыӏэу, ауэ езырыжу зы теплъэ гуэр, зы къару гуэр иӏэу дэ ди зэманым къэтхьэсыфа Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Лъэпкъ куэдым, лъэпкъ куэдым, лъэпкъышхуэхэм зыхузэфӏэмыкӏа яхэтщ ауэдэ. Тхылъым, диным къилъху щӏэныгъэм я ӏуэрыӏуатэр игъэкӏуэдауэ. Аращи, абы и лъэныкъуэкӏэ адыгэм и ӏуэрыӏуатэр хъума хъуащ. Адыгэм ди щытыкӏи, ди хабзи, ди бзи зыхъума ӏэмэпсымэхэм, ӏэмалхэм иджыри къыздэсым язу къекӏуэкӏа. Ара кӏэщӏу. Упсэу, упсэу, упсэу. Дахэ дыдэу жыпӏащ, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Адэкӏэ, доктор Якъуб, ауэ декӏэ дыкӏуэнт упщӏэм, упщӏэ сиӏэр. Уэ таурыхъхэр зэпхуэхьэсауэ тхылъи къыдэбгъэкӏащ. Сыт утригъэгушхуауэ Мы лэжьыгъэм и ужь зэрыуитар къыджепӏэтэмэ, ди гуапэ хъунут. Илъэс куэд хъуащ, зы нэхъыжь гуэррэ сэрэ дыуэршэрри, тӏэкӏу дыуэршэра нэужь щызбгъэдэкӏыжым зыкъысхуигъазэри ар жиӏауэ щытащ. Ди жьэхэр зэзыгъэпсалъэ ди Тхьэм и нэфӏ къыпщыхуэ, жери. Далэ къэс зэрысщӏым хуэдэуэ а жиӏари сфӏэгъэщӏэгъуэн хъури абдей дэфтэрым истхат. Сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуат, лӏот дызыгъэпсалъэ жимыӏэуэ ди жьэхэр зэзгъэпсалъэ щӏыжиӏар жысӏэри. Абдежым ар щӏагъуэ къикӏри къызгурыӏуат, ауэ иужькӏэ сыщегупсысыжым мыбы куэд къызэрикӏыр, куэд къызэщӏиубыдэр къэсцӏыхуащ. Нтӏэ, псэущхьэхэм псоми жьэ яӏэщ, ауэ псэлъэф закъуэр цӏыхуращ. Цӏыху цӏыкӏур дунейм къызэрытехьэрэ сыт хуэдиз хъуа Тхьэм ещӏэ, ар зыми фӏыуэ егъэбыдауэ ищӏэкъым, ауэ зыкъомрэ мыпсэлъэфуэ ӏэпэтэрмэшкӏэ зэрыщӏэхьэуэ апхуэдэу щытагъэнщ Тхьэм ещӏэри. Ауэ зы махуэ зы махуэкӏэрэ жьэм мыхьэнэ зиӏи, гурыӏуэгъуэуэ макъ къыщыдэкӏам де, мис абдежым де жьэрыӏуатэр мис абдежым де къежьащ. Жьэрыӏуатэм и тхыдэри Тхьэм ещӏэри абде къыщежьащ. Плъагъурэ, адыгэхэм а къыщежьа дыдэр тхьэлъэӏууэ халъхьащ, плъагъурэ. Мыр хуабжьэуэ нэхъыщхьэщ, къытеувыӏэн хуейуэ нэхъыщхьэщ. Адыгэм и тхыдэри Тхьэм ещӏэри абдей къыщригъэжьауэ плъытэ хъунущ. Мис абдей къыщригъэжьауэ зым жиӏэр зым хуиӏуэтэжурэ. ӏуэрыӏуэтэж жытӏэр ара атӏэ ӏуэрыӏуэтэжуэ ӏуэрыӏуэтэж псалъэр сэ ипэ дыдэ ди нэхъыжьхэм ӏуэрыӏуэтэжу зэхэсхащ, ӏуэрыӏуэтэжу жаӏэт, жаӏэурэ апхуэдэу а ӏуэрыӏуэтэж, ӏуэрыӏуатэр абдеж сэ ипэ дыдэ щызэхэсхар. Итӏанэ ӏуэрыӏуатэ жытӏэри апхуэдэурэ иужькӏэ дрипсэлъащ абдежым. Хуабжьэуэ пщӏэ хуащӏт ӏуэрыӏуатэм, увыӏэгъуэ имыӏэуи жаӏэт, уэрэдыжьхэм, хъыбарыжьхэм хуабжьу пщӏэ хуащӏурэ апхуэдэурэ къекӏуэкӏащ зыкъомрэ. Цӏыхуитӏ гъуэгу техьа нэужь, зым адрейм мыс жриӏэт, же, гъуэгур, гъуэгум кӏэлъей къещӏ жиӏэмэ, уэрэдыжь къыжыӏэ жыхуиӏэс. Гъуэгур къэгъэкӏэщӏ жиӏэмэ, Таурыхъужь къыжыӏэ жыхуиӏэс. Плъагъурэ, гъуэгуанэ щытехьам нэгъунэ ханаӏым, плъагъурэ, апхуэдизу пщӏэ иратыуэ къекӏуэкӏаси мы ӏуэрыӏуатэр, таурыхъужьыр. Ар апхуэдэурэ къэкӏуащ. Узун-Яйлэ ӏуэрыӏуатэ къыжедгъэӏахэм ящыщ Мэзакӏуэ Джевдэт жари зы лӏы гъэщӏэгъуэн щыӏащ. Абы Темыркъан жери зы ӏуэрыӏуатэ жиӏащ абы. Абы зэрижиӏамкӏэ кӏэщӏыуэ Темыр и къуэ жари зылӏ псэут же. Темыр и къуэ зы махуэ гуэрэ хы ӏуфэм къыщикӏухьыуэ абы зы шыбз гуартэ хуэзэри, ауэ кърихуэкӏа нрихуэкӏа щхьэкӏэ къыхуэмыубыдыуэ унэм къэкӏуэжри, Апхуэдэуэ итӏанэ аргуэру зэ тригъэзэжа нэужь зы махуэ гуэрей зы хъыдан кӏуэцӏышыхьауэ зы нану цӏыкӏу къигъуэтри, а нану цӏыкӏур я дей къихьс абими, абдей цӏыкӏуи яӏэтэм, быни яӏэтэми абдей щапӏри, иужькӏэ Темыркъан апхуэдэу хьэщӏэщхэм сытам кӏуэурэ апхуэдэурэ щӏалэ къихъукӏри, Мы мыри Темыркъани а и адэм Темыр и къуэм зэрыжиӏам хуэдэуэ, нтӏэ сэ ар зэхихыжати, сэ зэ сыкӏуэнси сыплъэнс а хы ӏуфэм деж жери кӏуэри, кӏуэри а шыгу а шыбз гуартэр абдей абдей тету ари хуэзэри, кърихуэкӏа нрихуэкӏа щхьэкӏэ, Кърихуэкӏа нрихуэкӏа щхьэкӏэ зы нэбгъэф цӏыкӏущ къиубыдыфар же, адрейхэр псым хым хыхьэжащ же. А нэбгъэф цӏыкӏур къыздишэри, нэбгъэф цӏыкӏуми Жэманшэрыкъ фӏищри, фӏащри апхуэдэуэ, ари икъукӏэ щыбэлыхьлажьэуэ апхуэдэуэ, Темыркъанрэ Жэманшэрыкърэ апхуэдэуэ зекӏуэхэм сытам зыдэкӏуэуэ апхуэдэурэ зыкъомрэ кӏуэри, Итӏанэ зы щӏыпӏэ щыӏэхэуэ Темыркъан зыгуэрэ къэхъури къыщаукӏым, Жэманшэрыкъ абдей зыфӏадзам де ар къыфӏитхъс. Темыркъан и хьэдэр и жьэм жьэдэлъуэ кӏуэс ихьри а хъыданым кӏуэцӏышыхьауэ къызыхэкӏыжа хы ӏуфэм де ихьри хым хидзэжащ же апхуэдэуэ. Иджы мыр къыщӏызыӏыжар мыхуэдэуэ къегъэхъыбарыж а Мэзакъуэ Джевдэти, мы ӏуэрыӏуатэм тхылъ темари хэтщ гъэщӏэгъуэнуэ. Тхылъ иритри игъакӏуэри же, и жыпым тхылъ ирилъхьэри кӏуэри ар къеджэри же. Апхуэдэу мыр мы темари хэтщ. Адыгэхэр зыкъомрэ мыхуэдэуэ жьэрыӏуатэуэ мыхуэдэуэ яхьами, Тхьэм ещӏэри сыт щыгъуэми зэ мыхуэдэу нетӏэ зи гугъу тщӏам хуэдэу зы тхыбзэ яӏагъэнщ Тхьэм ещӏэри, ипэ щӏыкӏэ ятхъурэ. Итӏанэ ятхурэ апхуэдэурэ Тхьэм ещӏэри мыхуэдэуэ зы къекӏуэкӏыкӏэ иӏащ абы мыстым ӏуэрыӏуатэм Тхьэм ещӏэри. Аращ мы щӏыжысӏари иджы нетӏэ укъызызэупщӏар Нтӏэ мыхуэдэуэ сэ Истамбул сыщыӏауэ къуажэм сыщыкӏуэжам зы тейп цӏыкӏуи магнитофон зыдэсхьри, абдежым де мыхуэдэу лӏыжьхэр ди къуажэ зы лӏыжь дэст Къэрэшей Къулэ жари ипэ дыдэ ипэ дыдэ абы антикэуэ ӏуэрыӏуатэхэр, шыпсэхэр, таурыхъухэр жиӏэт. Жиӏэти сфӏэгъэщӏэгъуэнт, ауэ апхуэдэу дедаӏуэ къудейт. Сэ си адэ шыпхъуми ар жиӏэжт, адэ куэд лъандэрэ дыщыцӏыкӏум моуэ дыкъиригъэтӏысэкӏти, дигъэтӏыси шыпсэхэр къыджеӏэ, яӏэ таурыхъ къыджеӏэ, шыпсэ къыджеӏэ, жиӏэмэ апхуэдэу делъэӏути, цӏыкӏухэр дыкъригъэтӏысэкӏти къыджиӏэт жери, ари апхуэдэу жиӏэжт. А лӏыжьми сэри зыгуэрхэр жезгъэӏэти, Мис абдежым тӏэ хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэн хуащ абдей а таурыхъухэм къиӏуатэхэр, а ӏуэрыӏуатэхэм хэтхэри абдежым трезгъашэу къыщӏэздзащ мыдей. Абдей сегупсысащ, тӏэ мыр кӏуэдыжын хуейӏымэ, мыр зыхуэхьэсын хуейщ. Нтӏанэ абы адыгэбзэ гъэщӏэгъуэни щӏэтт. И адыгэбзэм икӏи адыгэбзэм папщӏэ икӏи ӏуэрыӏуатэ зыхэтхахэр иремыкӏуэдыж жысӏэри, мис абдей тесшэу къыщӏэздзэ сабийми, мис абдей къежьащ сэ си ӏуэрыӏуатэ ӏуэхур. Мы таурыхъуми сытепсэлъыхьынущ. Дыдейхэм ӏуэрыӏуатэ жаӏэтэкъым, хъыбарыжьи жаӏэтэкъым щӏагъуэ. Сэ зэрысщӏэжымкӏэ таурыхъу жаӏэт. Таурыхъур иджы тарихъыуэ ябжыр. Мыр адыгэбзэӏым жаӏэр, ауэ адыгэ псалъэхэм зэпсом ухэплъэмэ, езым зыкъеӏуэтэж. Езым ухэплъа нэужь къикӏыр къыжеӏэж. Таурыхъур даурэ ухъу? Сэ хуэзгъэфащэр ара сщӏэӏымэ, даурэ ухъу, даурэ къэхъуа, даурэ къэщӏа жыхуэтӏэр, нтӏэ жэнӏуатэ жыхуэтӏэр Тхьэм ещӏэри абы къыхэкӏауэ солъытэ сэ. Дэ ди нэхъыжьхэм таурыхъут жаӏэр, таурыхъур. ӏуэрыӏуатэ сыти жаӏэтэмэ. Мис абдей къыщежьащ нарт тӏэ сэ си ӏуэрыӏуатэ зыхуэхьэжыжын ӏуэхур. Иужькӏэ ар къызэхъулӏэ сабийми Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ а псори зэрыщытуэ Гъуазэрытхэ зи цӏэу зы тхылъым дей икӏи дэ ди лъэныкъуэм зэрыпсалъэ адыгэбзэмкӏэ зы зэзымыхъуэкӏыуэ апхуэдэуэ а тхылъым дей апхуэдэуэ итха хъуащ. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, ари псалъэ гъэщӏэгъуэнщ, зэи зэхэсхатэкъым таурыхъуу, даухъу жаӏэу и мыхьэнэ Иджы ар уэ нэхъ пщӏэнщ, Нарт. Иджы мыр арапыбзэщ жаӏэ, арап уэ арапыбзэми хэс нэгъуэщӏ а лъэныкъуэм и лъэпкъхэм и бзэми, арамыбзэхэми сытхэми тарих жари хэту жаӏэ ауэ. Иджы мы псалъэхэр, мы псалъэ куэдыр хэтым жеӏэ, мыр нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ лъэпкъым и бзэти адыгэбзэм къыхыхьащ жари апхуэдэу куэд щыӏэщ, ауэ сэ куэдыр адыгэбзэм хэкӏуэ адрей бзэхэм хыхьауэ пӏэрэ жызори, ари солъытэ, дэ абы деплъын хуейщ, мы таурыхъури апхуэдэ зыгуэру къыщӏокӏ сэ. Ахэм тарихъ жаӏэр, ауэ мыр таурыхъум еплъыуэ абы къыхэкӏауэ пӏэрэ жызори абы согупсыс сэ. Гурыӏуэгъуэщ, Тхьэразэ къыпхуэхъу, доктор, упсэу. Эрол, уэри мы упщӏэ дыдэм къэсщӏэну сыхуейт. Уэри апхуэдэу лэжьыгъэ жыпӏащ, мо тхылъитӏ къыдэбгъэкӏащ, къыдэбгъэкӏащ, иджыри зы лэжьыгъэ иужь уитщ. Ар сыт хуэдэ щхьэусыгъуэ, щхьэусыгъуэ уиӏар мы лэжьыгъэм мы ӏуэрыӏуатэ, мы псалъэ хьэщӏэщ таурыхъхэр, хьэщӏэщ шыпсэхэр зэрыкъэпщыпар, къэпхьэсар, ар жыпӏатэмэ ӏейуэ ди гуапэ хъунт, къеблагъэ. Иджы ипэкӏэ хьэщӏэщым шыпсэ щыжаӏэкъым. Нарт ар зэ Нтӏэ, нтӏэ, къысхуэгъэгъу, я, пэжщ, Хьэуэ, пэжщ. къыпхуэгъэгъу араӏыми, ауэ сыкъыбдогушыӏэ. Хьэщӏэщым хъыбарыжь щыжаӏэт. Хьэщӏэщым таурыхъ щыжаӏэт. Иджы абы Якъуби жиӏащ ар. Сэри мы къызэрыщӏэзгъэкӏ лъандэрэ мыбы соупщӏри схузэхэхуаӏым. Хэкум ис ди лъэпкъэгъухэм си таурыхъхэр щыжысӏэкӏэ а сызэпсалъэхэм сыт таурыхъыр жаӏэ? Мыхуэду мыхуэду щыжысӏэкӏэ ар хъыбарщ жаӏэ. Хъыбарыр сэри къызэрысщӏэр хъыбарыр арыпыбзэщ. Таурыхъыр адыгэбзэу солъытэ. Иджы ныщхьэбэ академисиени щытхэскӏэ таурыхъыр сыт, хъыбарыжьыр сыт? А ӏуэрыӏуатэр ар къыдгурыӏуащ, ар зыӏисыр дощӏ, ар куэд щӏауэ къыдокӏу. Араси, сэ ӏуэрыӏуатэхэри зэхэсхащ-тӏэ, а хьэщӏэщхэм, а нэхъыжьыжьхэм дыцӏыкӏуу дахэтащ, тӏэкӏу нэхъ ин дыхъуауэ дахэтащ, дахэсащ. А си адэ къыщыщӏадзэти, сэ щӏэрэ куэдрэ сэ зэхэсхар Мыхьэмэт ӏэшэр зэхэсхащ, Ажджэрий Кушыкупщыр зэхэсхащ, сэ сэрэ Беслъэн Пцӏапцӏэр зэхэсхащ. Ахэр зэхэсхащ, ауэ нэхъыбэӏуэу сэ пэжым ухуеймэ, дэ ди дыщыкъыщыхъуа, дыщапӏа щӏыналъэм Узуняйлэм къыщекӏуэкӏа, щыжаӏа таурыхъхэращ зэкӏэ жызоӏэж, ар хъыбарыжь. Хъыбарыжьми хъыбарыжьщ, ауэ сэри зэрысщӏэр таурыхъ таурыхъ жызоӏэ абы. Таурыхъи жыӏэн хуей хуэдэу солъытэ. Иджы абы илъэс илъэсищэрэ ныкъуэрэ хуэдиз лъандэрэ а дэ дыкъыщыхъуа щӏыналъэм къыщыхъуаухэм сэ псори зэхэсхагъэнкӏэ хъунщ, зыгуэрхэр сӏэщӏэгъупщэжами. Ахэр сэ, Нарт, сытелэжьыхьурэ сытурэ зы къэзгъуэтаӏым. Сэ тӏэкӏу щӏэин къысхуэнащ, абыкӏэ сынасыпыфӏэт. Сыщыцӏыкӏу дыдэм си дадэм и пэшым сыкъыщыхъуащ. Абы сыгъуэлъыжыху, сыжеижыху, и ныбжьэгъухэр къакӏуэрэ уэршэрурэ, къэуэршэрурэ ахэм жаӏэхэм седаӏуэрэ. Тӏэкӏу нэхъ дыкъыдэкӏуэтея нэужь ди адэхэм жаӏэхэр нэхъри мо. Нэхъ щӏалэ дыхъуа нэужь, абы нэхърэ нэхъыщӏэжхэм жаӏамэ сытми жаӏэурэ, сэ а стха таурыхъхэм зыр я нэхъ мащӏэм бгъум, пщӏым жаӏауэ зыхэсхащ. Зы махуэ зы махуэкӏи мыхэр сэ сыхуэныкъуэжынщ, мыхэр стхынщ жысӏэу зы махуи сигу къэкӏакъым сэ, илъэс пщыкӏутху ипэ мыхэм сыщыхуежьар. Ауэ зытӏо-щэ плӏэ-тхуэ зыхэсхыурэ зыхэсхэр сфӏэфӏуи къыщӏэкӏынти си гум къинэжащ. Сэ мыхэр къинэжахэри тӏэкӏу мо ди ныбжьхэр лӏыку жыхуаӏэм хуэдэ дыщыхъуами, дыщызэхуэсам зыщӏыпӏэхэм мы таурыхъхэр сӏуатэу сыхуежьащ тыркубзэкӏэ. Щысӏуатэм лӏо мыхэр щӏомытхыр жаӏащ. Сигу къэмыкӏыурэ схуэтхын, къэстхуэжын жытӏэурэ иужьым сытегушхуэри, делэр гурбиян мэхъу жыхуаӏэм хуэдэу хьэщӏэщ хъыбар жари, а цӏэри фӏэтщри къыдэдгъэкӏащ. Зи сыщымыгугъым хуэдизу цӏыхухэм фэ ираплъащ, мис уэри етхуанэ, еханэ дыкъебгъэблэгъащ. А ипэ дыдэм сыхьэтрэ ныкъуэрэ хуэдиз абы дытепсэлъыхьати, адэ жыжьэу Америкэм, Алманым, Хэкум цӏыху куэд къедэӏуауэ къыщӏокӏ. А таурыхъхэм таурыхъхэм сэ а уэуейм блэгъам зы жысӏат бзылъхугъэхэм мыуэду жэмыр дахужа дахури уэршэру тӏысри къыдыхьэжа нэужь псалъитӏ жыдагъэӏакъым, сыту щӏэхыу къыдыхьэжа жари, мыр дыхьэшхрэ-тӏэ дэ ди Узуняйлэм щыжаӏати, адэ хэкум ис сэ си унэкъуэщ, ди нысэ сытхэм уэ ӏей, Эрол, ар дэри мыбыхэм щыжыдоӏэ, фэфейми щыжаӏэ жари уэлей щыжаӏэ жысӏащ. Апхуэдэурэ сэ ди нэхъыжьхэм жаӏэхэр зыхэсхмэ, зыхэсхыурэ си щхьэм изубыдащ, иужьми мыхэр зэстхын жысӏэри стхащ, зыгуэрхэм сеупщӏу, сыту, мыр сыт жысӏэу апхуэдэу, апхуэдэу сэ си ӏуэхур тӏэкӏу тынш хъуащ. Упсэу, упсэу Тхьэр къыпхуэхъу. Нтӏэ, нтӏэ, ари лэжьыгъэс, ари зэрыптхари ди лъэпкъым и и лъапӏагъэм хохьэ. Тхьэр къыпхуэхъу. Ди нэтыным еплъхэм иджыпсту зыгуэр къатхащ, ауэ сэлам къыватх, къывах. Рауф Ногай пщыхьэщхьэ фӏы ухъу апщий итхащ. Фырда Яван фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Мехмет Эмин Кайнар сэри сыкъодаӏуэ щыпсэу, фыпсэу яни. Токъмакъ Айдын ари къыфхуитхащ. Ди лъэпкъэгъу, ди зэгъуэхэр фыкъеблагъэ, ди гуапэу дыныпоплъэ. Халит Бакал ари сэлам къыхуихыжащ. Зы упщӏэ къэзгъуэтым, ауэ псоми къыфхуэхъуращ. Адэкӏэ упщӏэм Заурбэк уэ удекӏэ сыкӏуэнт, хуит сыфтымэ. Сыт хуэдэ къалэн роль игъэзащӏэрэ жьэрыӏуатэм, тхыбзэм дэ ди лъэпкъым и цӏыху щхьэхуэм щиӏэ мыхьэнэр? Уи макъыр щэхущ. Иджыри зэ Нарт. Ха. ӏуэрыӏуатэм. Къэсуагътэк макъыр къикӏым тэмэму гыдэхьэ грипп сиӏэти аращ. Иджыри зэ сыт хуэдэ къалэн, сыт хуэдэ роль жыпӏэмэ игъэзащӏэр мы жьэрыӏуатэм, жьэрыӏуатэр, тхыбзэм. Дэ ди лъэпкъым и файдэр сыт хуэдэ къигъэщӏыр? Идентичность, мо цӏыхум и хьэлыр. Къызгурыӏуа, къызгурыӏуа. ӏуэрыӏуатэм иджыри къыздэсым къалэн нэхъыщхьэу иӏар адыгэм и хабзэмрэ и бзыпхъэмрэ и щытыкӏэмрэ и бзэмрэ ихъума. Дэ ауэдэу къэрал лъэщ. дымыухуа щхьэкӏэ, империе лъэщ дымыухуа щхьэкӏэ, хэт къытхэмыхьэми, ди зэхэтыкӏэр, ди псэукӏэр яфӏэгъэщӏэгъуэну, цӏыхухэм я зэхуакум хабзэ, цӏыхугъэ, гуапагъэ зэрыдэлъыр ялъагъуу къекӏуэкӏа. Дэ ди псэукӏэм и хабзэр зыуху, ди зэхэтыкӏэр, дэ ди зэхэтыкӏэр зыухуэр ди бзэра. Мыри Узун-Яйла кърахыжауэ зы псалъэжь, бзэр тебзэщ, хабзэр абы и щӏэбзэщ, жаӏэу. Ар ӏейуэ гъэщӏэгъуэну япэу щызэхэсхам, ӏейуэ гъэщӏэгъуэну къысщыхъуа. Тхылъ ущимыӏэкӏэ, тхыбзэ ущимыӏэкӏэ, иныкъуэми диӏауэ жаӏэ, ауэ иджыри къэс щӏэӏым къалъыхъуами, адэ илъэс минищ, миниплӏ ипэкӏэ щыӏахэм сыщыгъуазэкъым, ауэ мис дэ ди тхыдэм тэмэму тегъэщӏапӏэ иӏэу археологиекӏэ, тхыгъэкӏэ, иужьрей илъэс минитӏ, минитӏрэ ныкъуэм ухэплъэмэ, дгъуэткъым, дэ ди бзэкӏэ тхауэ. Хьэрып хьэрфкӏэ, тыркубзэкӏэ тхауэ куэд диӏэщ, пщыхэр зыхуэтхауэ е зы тхыгъэ гуэрхэр дунейм къытена, ауэ тхыбзэ ущимыӏэкӏэ, Уи щӏэныгъэр, уи хабзэр тхауэ, кодексу щызомыхьэкӏэ, зы ӏэмал закъуэщ къанэр. Икӏи къапщтэмэ, пасэрей цӏыхухэр, пасэрей лъэпкъхэр тхэн щӏадза нэужьи зыкъомрэ, псалъэм щхьэкӏэ, Европэм иса ауэдэ цӏыху Кельты. Иджырей Ирландиемрэ Бретонымрэ къыщӏэнэжа къудейуэра, ауэ зы зэманым Европэм и ныкъуэфӏыр яӏыгът. Псоми жаӏэт, мыбыхэм тхэбзэ ящӏэ, ауэ я щӏэныгъэ щэхухэр, Дунейм и дунейм и къежьапӏэ, цӏыхумрэ Тхьэмрэ зэрызэхущыт, цӏыхухэр зэрызэхущытын хуей щӏэныгъэр ар псори ӏуэрыӏуатэу фӏэкӏа яхъумэкъым, ӏуэрыӏуатэу фӏэкӏа зэрахьэкъым, жаӏэу тетхыхьу щыта юнанхэр, урымхэр. Мис апхуэдэ хабзэжьым къытенауэ адыгэр къекӏуэкӏа. Иужьрей илъэс щитӏым тӏэкӏу тхэн нэхъ ди хабзэ хъуащ, ауэ абы ипэкӏэ фӏымрэ ӏеймрэ, гуапэмрэ псапэмрэ цӏыхум зэрырагъащӏэу щытар ӏуэрыӏуатэкӏэ, хъыбарыжькӏэ. Хъыбарым дерс гуэр хэлъщ, дахагъэ гуэр хэлъщ. ӏейр егъэпуд, фӏыр егъэлъапӏэ. Сабийри щӏэблэщӏэри ӏуэрыӏуатэ хъыбарыжьхэмкӏэ зэрагъасэу щытар. Итӏанэ лъэпкъым зэрызищӏэжу щытари ӏуэрыӏуатэ. Псалъэм щхьэкӏэ Андемыркъан и хъыбар, Беслъэн Пцӏапцӏэ и хъыбар, иужьрей зауэм нэхъ къыхэжаныкӏа Мыхьэмэт ӏэшэ, Ажджэрий Кушыку. Адрейхэр лъэпкъым ящымыгъупщэжу е уэрэдыжьу е хъыбарыжьу, лӏыхъужьыгъэкӏэ къыхэжаныкӏахэр ягъэлъапӏэу, гъэпцӏэжакӏуэу къыщӏэкӏахэри ящымыгъупщэу, бийм хуэлэжьахэр ящымыгъупщэу ӏуэрыӏуатэу ящӏу хъуар Лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏыж, хабзэр хабзэ зыщӏыж, щӏэныгъэр псори ӏуэрыӏуатэу зэрахьа, итӏанэ дэнэ мыкӏуами, дэнэ адыгэр къимызэрыхьами, псалъэм щхьэкӏэ хэхэсу мес Узун-Яйла е Урдымым е Щамым. Дэнэ щымыӏами, дэнэ щымыпсэуами, а хьэщӏэщри зэрагъэпэщт, а хъыбарыжьхэри, а тарихъхэри, тарихъыжьхэри ӏуэрыӏуатэу зэӏэпахыу дэ ди зэманым къахьэса. Я бзэри абы щхьэкӏэ А хьэщӏэщхэр щыӏэху, ӏуэрыӏуатэр жаӏэжыху. Къауэршэрыху бзэри нэхъ хъумауэ къекӏуэкӏа. Упсэу, мо зы упщӏэ сиӏэ сэ жыпӏахэм ящыщ сыноупщӏынут мо дэ ди лъэпкъым хэкурысу, хэкурыс, хэкурысхэм жыпӏэмэ, ди адэжьхэр щхьэ тхыбзэ ямыӏар? Зауэм щхьэкӏэ хьэмэрэ сыт мо нэхъ сэбэпу мы лэжьыгъэм зэрыкъэдмыгъуэтар? Нарт, абыкӏэ жэуап сэ сымытыфыну, ар ди адэшхуэхэм уеупщӏын хуейт, ауэ тхыбзэ ямыӏауэ араӏым. Тхыбзэ яӏа, ауэ хамэбзэкӏэ политикэ ӏуэху, дипломатие ӏуэху, хамэбзэкӏэ зэфӏагъэкӏыу щыта. Ажам, хьэрып хьэрфкӏэ, тыркубзэкӏэ, чагатай диалекткӏэ тхэуэ щыта. Куэд щыӏэ, куэд къэнэжа а бзэмкӏэ пщыхэр е Истамбыл, е Бытырбыху, е Москва тхауэ. Нтӏэ, гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ Тхэныр ямыщӏэу аратэкъым. Къурӏэнри, Къурӏэнри зиӏысыр ящӏэт, абы ипэкӏэ Инджылри зиӏысыр ящӏэт, тобэ ярэби, Юнаным я бзэкӏи, уэсмэныбзэкӏи тхэфи, еджэфи щыӏащ. Ауэ дэ ди бзэр изэгъаӏым хьэрфым. Хьэрфым изэгъаӏым адыгэбзэр. Абы теухуауэ зы ӏуэрыӏуатэ гуэри щыӏэ. Жысӏэжын тӏэкӏу кӏыхь ди уэршэрыр мыхъумэ. Ари урыс тхакӏуэ гуэрым итхыжауэ гъэщӏэгъуэну ӏуэрыӏуатэщ. Зы шапсыгъ тхьэмадэ гуэрым адыгэбзэм хьэрф къыхуигупсысыну и гугъуу елэжьа зыкъомрэ. Арати, и лэжьыгъэр и кӏэм нигъэсауэ, жи, пщӏыхьэпӏэ илъэгъуа жэщым. Адыгэбзэм и псэр и пащхьэ къиувэри жиӏа, Уэ дэнэ укъикӏа, сэ лъэпкъ хуитым и бзэ хуитыр хьэрфым сибгъэзэгъэну, хьэрфым гъэр сыхуэпщӏыну, жиӏэри къызыщыури и лэжьыгъэр игъэса. Хьэрф къигупсысахэри, алыфбей къигупсысари бзэм щхьэкӏэ игъэса. Мис ауэдэ ӏуэрыӏуатэ, ауэдэ хъыбарыжь щыӏэщ псалъэм щхьэкӏэ адыгэбзэм. Иджы, иджыри къыздэсым гугъу дыдохь дэ мы хьэрф къытхуагупсысам. Бзэри екъутэ, зыгуэрхэри, макъ гуэрхэри егъэкӏуэд. Псэлъэкӏэм, псэлъэкӏэм иужькӏэ гупсысэкӏэм зэхъуэкӏыныгъэ гуэрхэр хелъхьэ. Иджыри къыздэсым дэ ди бзэр тыншу алыфбей тхэбзэ системэм изэгъауэ жысӏэфынкъым. Тыншу бзэм и дахагъэр, бзэм и къулеягъэр къигъэлъагъуэу, адыгэр псори зы дищӏу, иджыри къыздэсым диӏэкъым алыфбей. Сщӏэкъым, сэ ауэдэу си гугъэщ, сыщыуэми, нэхъыжьхэм сагъэзэхуэжын. Упсэу, упсэу, Тхьэ зыпоху. Нтӏэ, доктор Якъуб, уэ дауэ уеплърэ абым? Адыгэбзэр иджы иджыпсту алыфбе жыпӏэмэ хьэрфхэр, къагъэсэбэп хьэрфхэр, кирилл хьэрфхэр. Адыгэ макъыр езэгърэ хьэмэрэ дыхуэныкъуэу щыт? Абы ари къыжысӏэжынщ, ауэ ипэщӏыкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ пысщэну сыхуейщ. Иджы цӏыхухэр цӏыхухэр егупсыс къыщӏэкӏынщ. Лӏо дэ адэ куэд ипэ жаӏар, ӏуэрыӏуатэхэр, шыпсэхэр дэ лӏо нобэ къыщытщхьэпэжынур жаӏэнкӏэи хъунщ. Ауэ ар апхуэдэкъым. Адыгэмкӏэ уэрэдыжьхэри ӏуэрыӏуатэхэми хуабжьэуэ пщӏэ хуащӏу апхуэдэщ. Узун-Яйлэм щыжаӏэж, апхуэдэу хьэщӏэщым лӏыжьхэр зэхэсууэ уэрэдыжь жаӏэуэ жи, апхуэдэу щысхьэуэ, нтӏэ уэрэдым зы пычыгъуэр зым кърегъажьэри нокӏуэ жери, адрей абы къыкӏэлъыкӏуэр адрейм пидзэжурэ апхуэдэурэ жаӏэ хабзэщ уэрэдыжьхэр. Апхуэдэу зэ нокӏуэ жери зыгуэрым къригъажьэри, же абы къыбгъэдэтым абы къыкӏэлъыкӏуэр абдей игу къэмыкӏыжуэ, зэ сэ зэ щӏыпӏэ сыкӏуэнурэ сэ тӏэкӏу фыгъэувыӏэ жери, же щӏымахуэ щӏымахуэт, хуабжьу щӏымахуэуэ щӏымахуэкум хьэщӏэщым къыщӏокӏри, и шым мэшэсри, мо къуажэм ищӏэ ещӏэ абы къыкӏэлъыкӏуэр мо лӏым жери, абы и дей макӏуэ абыми, Абы дей макӏуэри, абы къыкӏэлъыкӏуэр пычыгъуэр зрегъащӏэ къокӏуэжри, а хьэщӏэщым къокӏуэжри, а къыздэнам дей ар пешэж. Мыпхуэдизу пщӏэшхуэ хуащӏт уэрэдыжьым. Ауэ къызэрыкӏуэу зыгуэркъым ар. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Адыгэм Лъостэн Рэджэб хуабжьу и гугъу ищӏт мыбы. Адыгэм иджырэ къэс кърикӏуа гъуэгуанэр, иджырэ къэс ищӏэфахэр, иджы нэужь ищӏыфынухэр. Зэпсори адыгэ уэрэдыжьхэм уахэплъэмэ, зэпсори абы хэплъэгъуэнущ, жери. Ар апхуэдэу ауэ къызэрыкӏуэу зыгуэркъымэ. Лӏо дэ кӏэщӏу жысӏэн зыкӏи сымыкъуэдийуэ, ауэ ӏуэрыӏуатэр дэ лӏо къыщытщхьэпэр. Аунис Мурадин исас Узуняйлэ. Аунис Мурадин Хьэтгъуазэ и къуэ Мухьэмэд жери зы ӏуэрыӏуатэ жиӏащ. Абы и ӏуэрыӏуатэр щыжиӏэм Хьэтгъуазэ Мухьэмэд же Индылыжь, Индылыжь адэкӏэ адрыщӏым зэпрыкӏри же Индылыжь Волгэ жыхуэтӏэращ нобэ адэ хэкум ищхьэмкӏэ, ищхъэрэ лъэныкъуэмкӏэ. Абы кӏуэс абыми зы шы хъушэ къызэприхури, апхуэдэу къэкӏуэжуэ, и пцӏэгъуэплъми тесу апхуэдэу къэкӏуэжу шы хъушэри къызэприхужуэ, мыткӏэ же а гъунэгъу къуажэхэми щыщт же езы Хьэтгъуазэ Мухьэмэди. Абдежым хъыджэбзхэр, цӏыхубзхэр къыщӏэкӏауэ апхуэдэуэ къакӏухьуэ моуэ жыжьэуэ мыр къалъагъури-тӏэ мыри икъукӏэ мо пцӏэгъуэплъ дахэм тету хуабжьу щӏалэ зэкӏэлъыкӏуэуэ щӏалэ дахэу зыгуэрэти, апхуэдэу езыр-езырурэ гушыӏэхэурэ же а хъыджэбзхэр, цӏыхубзхэр хэтым ар си къэшэнащэрэ жиӏэкӏэ, ар хэтым ар ар си дэлъхуащэрэ жиӏэурэ апхуэдэурэ а цӏыхубз гупым Мухьэмэд и къишагъащӏэти, абы къиша цӏыхубзри хэтти, же, уэри зыгуэрэ къыжыӏэ, уэ сыт къыпщыхъун жиӏати, сэ укӏытэри-тӏэ мор сиӏс, ар къицӏыхужат и лӏыр. И лӏыр зытетыр ицӏыхужынт атӏэ? Ицӏыхужат. Ар къызэрыхущытщ, жиӏащ, же. Мыдей жысӏэнур араси, плъагъурэ, мы ӏуэрыӏуатэм лӏо дигъэлъагъур мыдей, мыдей дигъэлъагъур адыгэхэр аддэ Индылыжь нэс кӏуэу зэрыщытар. Ахэр нэс а щӏыналъэхэр лъэхъэнэ ахэм зэрыщыпсэуар къегъэлъагъуэ, плъагъурэ, мы ӏуэрыӏуатэр ӏуэрыӏуатэ жыплӏэу ублэкӏ хъункъымэ. Нэгъуэщӏ лӏо къигъэӏуат къыджиӏэр, нэгъуэщӏ лӏо къыджиӏэр мы ӏуэрыӏуатэхэм къыбгъэдэс и гъунапкъэ лъэпкъхэри уегъэлъагъу абы. Урысхэм и гугъу ящӏ, къэзакъхэм иужь ящӏ, нэгъуейхэм иужь ящӏ. Урысхэм куэдрэ и гугъу ящӏ. Псалъэм папщӏэ, ди къуажэ Къэрэшей гъунэ ӏуащхьэмахуэ къыщыща хакӏуэ жери зы ӏуэрыӏуатэ къыжиӏат абы. Урысхэр же, нтӏэ апхуэдэурэ зыгуэрэ хэкум къыщыхьэнууэ зыгуэрэхэр апхуэдэу щхьэусыгъуэ ящӏти, къыпыхъыжьати же. Зы махуэ гуэрэ апхуэдэуэ лӏыкӏуэ къащӏащ же. Фи ӏуащхьэмахуэ фи хакӏуэр къыщышэри, Ди шыбз гуартэм щригъэнэжащ жари, апхуэдэу зы щхьэусыгъуэ ящӏри, апхуэдэуэ къыпаубыдри, нес, мир зыгуэрурэ зэблахащ абы иужьым, Жэбагъы и ӏуэхум хэзэрыхьри. Мыдей лӏо, урысхэр къыхегъэщ абы, урысхэр мыпхуэдэуэ я гъунэгъууэ пыщӏауэ зэрыщытыр. Итӏанэ Мысти апхуэдэщ, Хъуэстхьэблэ щыщ Хъусени а ӏуэрыӏуатэ жысӏахэм яжьыр аби гъущӏыр щӏакӏуэ хъун жери зы ӏуэрыӏуатэ иӏэс аби мы темэращ абы жиӏэр. Урысхэр апхуэдэуэ къэбэрдейхэм къыхуаӏуэхури мыпхуэдэуэ же мы гъущӏ гулъэ къыхурагъэхьэри мы гъущӏыр щӏакӏуэ тхуэфщӏ жари, же апхуэдэуэ урысхэр апхуэдэуэ хэтс. Мыпхуэдэу щыӏэщ мыстхэр. ӏуэрыӏуатэхэр щыӏэщ. Нтӏанэ нэгъуейхэри къыхощ, плъагъурэ? Нэгъуейхэр дауэ къызэрыхэщыр? Тэхъуанэ Сами Хъымсэт Гуащэ жери зы ӏуэрыӏуатэ къыжиӏащ, къыжиӏат. И макъри хуабжьу дахэт Тэхъуанэ Сами, ауэ къызэрымыкӏуэу дахэу псалъэу, гъэтӏысауэ, хуэму псалъэуэ. Мис абы Хъымсэт Гуащэ-тӏэ Талустэн къаукӏри, Таустэн къаукӏри Хъымсэт Гуащэ-тӏэ нэгъуейхэм яшэжауэ апхуэдэти, зэ зэ зыгуэрым абы кӏуауэ зыгуэрым жриӏащ, же, Талустэнрэ нэгъуеипщымрэ дауэрэ къыпщыхъурэ жери, данэ къэпщтэн жери жрагъэӏащ, же. Абы ар жиӏащ, же, Хъымсэт Гуащэ. А нэгъуеижьым и шы гуартэмрэ и мэл хъушэмрэ и беягъэмрэ псом нэхърэ нэхъыфӏт. Талъостэн и ӏэ, си щхьэм зи ӏэ и ӏэ гъэдэлъыгъуэр жиӏащ, жи. Мис абдей нэгъуейхэри къыхощ плъагъурэ. Лӏо нэгъуэщӏ къыхэщыр сымыпхуэдейуэ жысӏэнс. Мекеней щыщыуэ зы цӏыхубз гуэри хуабжьу антикэуэ ӏуэрыӏуатэ зыбгъупщӏ жиӏащ. Абы усэ хуэдэу зы ӏуэрыӏуатэ жеӏэ, езыбы и цӏэр къыхемыщмэ нэхъыфӏщ жери и цӏэр хомылъхьэ жери апхуэдэу жиӏащ, ауэ абы и ӏуэрыӏуатэми ракӏэ еухыр плъагъурэ и мыстэр, усэхэр ракӏэ ракӏэ еухыр мыстыр. Мом хуэдэу стхауэ итщ. Си уэнжакъ кӏуэцӏми ра. Айри, бгъэшхуэхэр щохуарзэ жери, ра жери апхуэдэуэ ра къыпедзэ. Рар хэт? Рар лӏо зиӏысыр? Рар но Мысырыжь фираунхэм тхьэпэлъытэуэ яӏэ пщыжьхэращ рар плъагъурэ. Лӏо мы ӏуэрыӏуатэм нтӏэ къигъэлъагъур плъагъурэ, адэ ди тхыдэр адэ Мысырым зэрепхар къегъуэӏуатэ. Мыхуэдэу куэд уегъэлъагъу, мыхуэдэу щапхъэ куэд иӏэс мы мыстым ӏуэрыӏуатэхэм. Нетӏэ жыпӏар си гугъэм адыгэбзэр кириллым фӏыуэ къиубыдӏым, латин латиным зы къиубыдыхэӏымэ. Латиным зы къиубыдыхэӏымэ. Пэжщ, арапыбзэр щӏэӏым, ауэ иджы мыбы зы щапхъэ къэтхьынси, хабзэ, хабзэ хэку щыжаӏэкӏэ мыбы хьэбзэ жаӏэ, хабзэр, хабзэр хьэбзэ ящӏаси, апхуэдэу нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ зэманыр къикӏуэ зыгуэрэ хъуащ. Абы папщӏэ пэжщ, адыгэбзэр, адыгэбзэм фӏыуэ хуэфӏыуэ, дэгъуэуэ хуэфащэуэ алфабэ иӏэн хуейщ. Кириллыр фӏыуэ ӏуэхур зэфӏегъэкӏ, ауэ ари мыхъу дыдэми, зы алфабэ диӏэн хуейщ, ари пэжщ. Нетӏэ Заурбек жиӏам хуэдэуэ. Ауэ сэ мы ӏуэрыӏуатэр щызэхуэсхьэсым нэхъ сызыхуэсакъар, иджы адыгэхэр хэкум къикӏа нэужь Узун-Яйлэ жылагъуэм тырку къахэмысуэ илъэсищэрэ илъэс ныкъуэрэм щӏигъу исагъэс абдей хэкум къыздыраха адыгэбзэр зикӏ зэримыхъуэкӏыуэ. Узун-Яйлэр тӏэкӏу моуэ пэӏэдзэуэ щытщ зыщӏэхэм я цӏыхур. Щӏагъуэ хамэ зи хамэ къахэсым, тӏанэ апхуэдэу хамэхэми щӏагъуэ апхуэдэу пыхъу-пышэгъу яхуэмыхъууэ зыкъомрэ хабзэ бзыпхъэри яхъумащ, адыгэбзэри яхъумащ, адыгэбзэри, адыгэ литературэ хужыпӏэнуэ адыгэбзэри яхъумащи, сэ абдежым ӏэмал зэриӏэкӏэ ахэм зэрыжаӏа дыдэм хуэдэу, ахэм я адыгэбзэр хэслъхьэурэ апхуэдэу зи зэзымхъуэкӏыурэ апхуэдэурэ сытхащ ӏэмал зэриӏэкӏэ. Ауэ ар кириллкӏэ иужькӏэ нтӏэ мы тхылъым кириллкӏэ сызытхари тӏэ адыгэбзэ. Абы ӏэмал зэриӏэкӏэ къапсэлъа адыгэбзэ дыдэр зытетуэ ари идгъэхьащ, ауэ иджы нетӏи Заурбек и гугъу ищӏащ си гугъэм. А алфабэхэм имыхуэнри хэлъщ адыгэбзэр пэж дыдэуэ. Абы щхьэкӏэ Сэ сгъэуэршэрахэм зыкъомым мысти яӏэс. Я бзэкӏэ тешауэ, я макъкӏэ тешауэ сиӏэс. Я макъ ари, ари щхьэхуэс, мыткӏэ ар тхыбзэм тестхыхьыжауэ ари щыӏэс, ауэ тӏури хъумэн хуейс мыстым. Адыгэбзэр адрей адрей алфабэхэм нобэ нэс зетхьэ алфабэхэми хуэфӏыуэ нэсауэ имыхуэныр ар пэжщ, Заурбек зыжиӏэр ар пэжщ. Нарт аращ. Упсэу, упсэу, Тхьэр къыпхухъу, доктор Къуб. Пэжщ, ауэ мыст алфабэ жыпӏэмэ мо хьэрфхэр. Куржы, куржыхэр абыхэм я символикэ яӏэс, мо хьэрф езыхэм ейуэ. Ар макъ псори къегъэлъагъур. Мо Заурбек уэ нэхъ удекэ нэсщэну сыхуейт мы упщӏэр. Абыхэм я алфабер мо ди адыгэ дамыгъэхэм тӏэкӏу ещхьу къыщӏэкӏынщ. Нтӏанэ. Нарт, сэркӏэ теплъэм мыхьэнэшхуэ иӏэкъым. Ухуейм дамыгъэм ещхь щӏы, ухуейм нэгъуэщӏ зыгуэрым ещхь щӏы, араӏым ӏуэхур. Езы бзэм езэгъыу Птхынкӏэ тыншу, макъхэр имыгъэкӏуэду, макъыу хъуар къищу зы хьэрф системэ дыхуей. Егупсыс, Гурджэнхэр ауэдэу я бзэр фӏыуэ сцӏыхукъым, ауэ сэ зэрысщӏэмкӏэ хьэрф щэщӏрэ щырэ абы я алфбет. Щэщӏрэ щырэ. Хьэрэпым ейр тӏощӏрэ ирэ. Пэжӏэ? Щыуэмэ. Тӏощӏрэ ирэ. Тӏэ, дэ дыдейр макъ къудейу. Щэныкъуэм ноблагъэ. Иджы кириллыр, кириллицэри урыс хьэрфыр ӏейми фӏыми а зыра лажьэу иджыпсту диӏэр. Ар мо кӏахэми, Адыгейми, Къэбэрдейми къыдогъэсэбэп, ауэ зыӏым. Адыгэбзу, адыгэбзу тӏу къигъэхъуа ди хьэрф системэм. Иджыпсту мыукӏыту адыгэбзэхэр жаӏэри щӏэныгъэлӏхэр мэпсалъэ. Иджы кӏахэм я бзэр зы адыгэбзэ, Къэбэрдейм ди бзэр зы адыгэбзэ. Хьэрфкӏи дызэтехуэӏым хьэрф бжыгъэкӏэ, кӏахэм я урысыбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, адыгейский язык. Дэ дыдейр кабардино-черкесский язык, къэбэрдей-шэрджэсыбзэ жаӏэри, адыгэбзэкӏэ ар къапсэлъ. Ар, ну, сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, адыгэбзэм къемызэгъыу зыгуэрщ. Щыӏэр адыгэбзэщ, уи бзэкӏэ щыжыпӏэкӏэ адыгэбзэщ. Абазэхэри, шапсыгъри, бжьэдыгъури зэрыпсалъэр адыгэбзэщ, къэбэрдейри зэрыпсалъэр адыгэбзэщ. Ауэ ди псэлъэкӏэр тӏэкӏу зэтемыхуэми, ди бзэр тӏу зэримыщӏыкӏыу, зы ищӏыжу, макъхэр имыгъэкӏуэду, бзэм хуэфӏу, хуэфащэу зы алыфбей системэ диӏэн хуейщи, иджыри къыздэсым ар тхузэфӏэкӏакъым. Гурыӏуэгъуэщ. Упсэу, Тхьэ зэхуэхъу. Иджыри зы упщӏэ сиӏэт, мо тюркхэм, тюрк къэралым Осман зэманым нэгъуэщӏ тхыбзэ яӏат, хьэрыпыбзэ, хьэрып хьэрфхэр къагъэсэбэпт. Нтӏэ, абы иужь мы къэралыгъуэр зэрыкъутар, нтӏэ, нэгъуэщӏ еплъыкӏэ зэрихъуэкӏыжар латин хьэрфхэр къагъэсэбэпащ. Нтӏэ, абы иужь мы тхыдэр езыхэм ейуэ, ауэ ямыджыфэжыну къэнэжащ зыкъом. Апхуэдэу ягъэкӏуэда жыпӏэфынущ, ара? Я къуэпсыр ягъэгъущауэ жыпӏэ хъунум, уэсмэныбзэр яӏэтыжри. Яӏэтыж, иджыпсту яӏэтыж, нтӏэ, псори, ауэ а мо лъэхъэнэр, а лъэхъэнэр тӏэкӏуми, тӏэкӏу кӏуэда къыщӏэкӏынщ. Кӏуэда дыдэм ар архивым щыӏэщ, ауэ иджы цӏыхухэм яджыфӏым. Апхуэдэу адыгэ тхыдэри апхуэдэу ирикъуауэ щыту пӏэрэ? Апхуэдэу хъуауэ. Ара узэупщӏыр, Нарт? Тӏэкӏу мо кӏэщӏу кӏэщӏу къыджепӏэтэмэ. Итӏанэ роль дедгуэт. Тхыдэр зэрыщӏэн хуейм хуэдэу ди щӏэблэщӏэм, ди нэхъыщӏэхэм ящӏэу жысӏэфынкъым. Нобэ ярэби Тыркум щыпсэу адыгэхэм сщӏэкъым, ауэ иджыпсту Къэбэрдейм урамым къэгъэувыӏэ адыгэ щӏалипщӏи Беслъэн Пцӏапцӏэр хэтми къыбжаӏэфынукъым, Андемыркъаныр хэтми къыбжаӏэфынукъым. Яцӏыхумэ, я цӏэ, яцӏыхур Идарокъуэ Кӏэмыргуокъуэра, урысыбзэкӏэ Темрюк Идаров зыхужаӏэр. Ипхъу урыс пащтыхьым зышара нэхъ яцӏыхур, ар къэралым и тхыдэм нэхъ йозэгъри, абы нэхъ пхутепсэлъыхьынущ. Ауэ Мыхьэмэт ӏэшэ е Ажджэрий Кушыку е сэ сщӏэ мыгъуэрэ Шэрэлӏокъуэ Къазбэч е Хьэтӏохъущокъуэ Адылджэрий зауэм къыхэжаныкӏауэ, лӏы пашэу, Къэбэрдейм, адыгэм я хуитыныгъэм щхьэкӏэ зэуа, ныкъуэкъуа, я псэ зытахэм я цӏэр зыщӏэр жагъуэ зэрыхъунщи мащӏэ дыдэщ. Ар сыт щхьэкӏэ ауэдэу хъуа жыпӏэу щытмэ, иджыпсту Къэбэрдейм куэд щӏауэ Узун-Яйла мис мы иужьрей илъэсхэм щыӏэжми сщӏэкъым хьэщӏэщ, ауэ си фӏэщ хъуӏым къуажэхэм цӏыху дэмысыжмэ, нэхъыбэр къалэм къыдэтӏысхьамэ. Сэ зэрысщӏэмкӏэ Узун-Яйла къуажэхэр нэхъ махуэшхуэ гуэрхэм е гъэмахуэм зэхуэсыпӏэ хъуура цӏыхухэм я зэхуэсыпӏэ нэхъыбэ, щӏалэгъуалэм я нэхъыбэр къалэдэсщ. Хьэщӏэщ щымыӏэжмэ, уэ уи тхыдэр ӏуэрыӏуатэу. Жызыӏэжын лӏыжь щымыӏэжмэ, Къэбэрдейм куэд щӏауэ, совет властыр къызэрытехьэ лъандэрэ хьэщӏэщыр зыхурагъэщӏыжа, пщы-уэркъыр ягъэкӏуэда, джэгуакӏуэжьхэр ягъэкӏуэда, щӏэныгъэ зиӏэ, ӏуэрыӏуатэ зыщӏэж, лъэпкъыр зиӏысыр зыщӏэж. Аращи, щӏэныгъэр зэрыщыту къэралым и ӏэмыщӏэм ирилъхьа, щӏэныгъэр сыт? Еджапӏэ, Япэ илъэсым деж щыщӏэдзауэ университетыр къэбухыху, къэралыра узыхуеджэнури узыхуеджэри зытезыухуэр. Аращи, Урысей къэралыгъуэм адыгэ тхыдэр и ӏуэхукъым ауэдэу елӏэлӏэну, адыгэ ӏуэрыӏуатэр и ӏуэхукъым ауэдэу елӏэлӏэну, Тырку къэралыгъуэми апхуэдабзэу адыгэ тхыдэм, адыгэбзэм, адыгэ хабзэм, адыгэм и блэкӏам елӏэлӏэну апхуэдэкъым, и ӏуэхукъым. Дэ езырыжу ди лъэпкъым ди кӏуэцӏкӏэ иджыри къыздэсым дэ ди тхыдэр, дэ ди ӏуэрыӏуатэр мы егъэджэн системэм къэрал дызыхэсхэм хэдгъэхьэфакъым. Аращ ӏуэхур. Упсэу, упсэу, Тхьэр зыхуэхъун, нтӏэ, ар нэгъуэщӏ темэм дыкӏуа къыщӏэкӏынщ, ауэ ди темэм къэдгъэзэжынщ Эрол, уэ удейкэ. Нтӏэ, упщӏэр апхуэдэщ. Уэ мы таурыхъхэр, мы хъыбархэр, хьэщӏэщ хъыбархэр адыгэбзэкӏэ птхащ икӏи туркыбзи къыдэбгъэкӏащ апхуэдэу тхылъи. Ар зэбдзэкӏмэ, нэгъуэщӏыбзэкӏэ зэбдзэкӏмэ, и мыхьэнэр игъэкӏуэдрэ хьэмэрэ дапхуэдэу щыт? Нтӏэ, нтӏэ, жыӏэ. Уха упщӏэр. Нтӏэ, нтӏэ, къеблагъэ. Сэ мыбы бзэм хепщӏыкӏын хуейс хуабжьу. Мыбы кууэ утепсэлъыхьын щхьэ, ауэ сэ адыгэбзэкӏэ уэрэд, зы усэ зыгуэрхэр зэздзэкӏыну яужь ситс, сохьэ зэзэмызэкӏи тыркубзэкӏэ. Тыркубзэр адыгэбзэм пэлъэщӏымэ, схужыӏа, хурикъумэ, куус. Дахэ дыдэу жыпӏащ, Эрол. Адыгэбзэр хуабжьу куус, зеубгъур. Иджы дэ илъэс хуиту дыпсалъэкъым, дызыхуэзэмэ мащӏэ дыдэс. Ауэ мо сэ къыщӏызодзэри апхуэдэу жьэрыхуэуи сыщыткъым. Ауэ а псалъэ къыщӏэздза нэужь сызӏэпишэмэ, сызӏэпишурэ кум езым сешэ бзэм. Иджы апхуэдэу щыхъукӏэ сэ си тыркубзэкӏэ стха таурыхъхэр адыгэбзэкӏэ зэбдзэкӏынур тыншщ. Схужыӏа? Адыгэбзэр дауэ жысӏэн? Тыркубзэр мыхуэдизу зыгуэрымэ, адыгэбзэр мыхуэдизи, ар абы йохуэ. Сыт жыпӏэм, зи гугъу сехькъымэ сэ. Тыркубзэкӏэ стхар адыгэбзэкӏэ щызэздзэкӏкӏэ и мыхьэнэр игъэкӏуэдрэ жыпӏэмэ, тыркубзэкӏэ зэрыстхам щхьэ и мыхьэнэр игъэкӏуэдкъым. Нэхъ куу мэхъу. Сэр-сэрурэ согъэщӏэгъуэж, яӏэу мыхэр сэ дауэрэ жысӏа, дэнэ къикӏа жызори иджы Тхьэм здэкӏуам щигъэтынш Абазэ Ибрахьим зридзэкӏащ сэ си хьэщӏэщ хъыбарыр. Гугъуи дехьащ, ауэ дунейм пасэу ехыжри гуи щихуаӏым абы. Ауэ иджы сэ етӏуанэр адыгэбзэкӏэ сэ согъэщӏэрэщӏэж, зызодзэкӏыжри, Ютубым макъкӏэ тырзогъашэри Ютубым изодзэ. Ютубым плӏыр издзащ, етхуанэри мыгувэу Тхьэм жиӏэм издзэнущ. Иджы абы щиздзэкӏэ тыркубзэри сощӏэ, адыгэбзэри сощӏэ, апхуэдиз сощӏэ. И мыхьэнэр игъэкӏуэдӏымэ. Тыркубзэм и мыхьэнэр игъэкӏуэдӏым, ауэ нетӏэ жыхуэсӏар ипэкӏэ жысӏар зэ дэ къытезгъэзэжым, адыгэбзэкӏэ усэ зытӏу зэздзэкӏыну яужь сихьати, сыпэлъэщаӏым. Аращ. Гурыӏуащ, упсэу, упсэу, Тхьэ арэзы пхухъу. Ди нэтыным еплъхэм зыгуэр упщӏэ къратхащ, ауэ си гугъэмкэ мы упщӏэр джэуап доктор Якъуб къыдитащ. Халит Бакал жиӏэр таурыхъымрэ ӏуэрыӏуатэмрэ и фэркъыр и фэркъыр сыту пӏэрэ? Дауэ зэрыщхьэщыкӏрэ? Фэркъ мыхьэнэ иӏэу пӏэрэ? Ар джэуап еттауэ къыщӏэкӏынщ си гугъэмкэ, ара? Зэпыщыну зыгуэрэ? Тэмэм. Айдын Токъмакъ упщӏэ сиӏэщ, жиӏэри апхуэдэу къитхащ. Ди бзэм и къежьапӏэм сыт хуэдизкэ фызэӏэбэкӏыфыну гъэ мин блэкӏа? Ари си гугъэмкэ джэуап ептащ, араӏэ, Заурбэч? Уей, абыкӏэ жэуап зыми имытыфын, тобэ ярэби. Нтӏэ, ауэ яри тӏэкӏу нэхъ гъунэгъуу. Ауэ и къежьапӏэр ӏейуэ жыжьэщ, нтӏэ, япэ дыдэу бзэм зехъуэж хуэмурэ, ухуей ухуэмейми, макъ гуэрхэр, макъ гуэрхэм зехъуэж, псалъэм щхьэкӏэ, Мис мы илъэсищэ, илъэс щитӏым и кӏуэцӏкӏэ Къэбэрдейм макъ гуэрхэр къызэрапсэлъымрэ Узун-Яйла щыпсэу къэбэрдей хьэжрэтхэм къызэрапсэлъымрэ зэтекӏа. Псалъэм щхьэкӏэ дэ джы жыдоӏэ, Узун-Яйлахэм гы жаӏэ, икӏи нэхъ пасэрейр гырагъун. Урыс архивхэм адыгэцӏэ гуэрхэр а гым нэхъ техуу итщ. Епщыкӏубланэ, епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм ауэдэу къэбэрдейхэм а макъыр къызэрапсэлъу щытар. Ауэ бзэр къапщту щытмэ, систему адыгэмрэ абазэмрэ я бзэхэр зэрызэщхьэщыкӏрэ, тобэ ярэби, зы илъэс минитху хъуагъэн. Абы и пэжкӏэ нэхъ зыуэ абазэбзэри адыгэбзэри къызыхэкӏа зы пасэрей бзэуэ зэрахьа хэкум. Итӏанэ бзэхэр зыщхьэщыкӏ хуэдэу хъури, захъуэжурэ ди зэманым къэса. Нэхъ мащӏэ дыдэу зы илъэс минитху тобэ ярэби. Адэкӏэ Тхьэм ещӏэ. Упсэу, гурыӏуащ. Адэкӏэ зы упщӏэ сиӏэщ фэ ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, яни фэ фэ щым къыдэфтмэ фи джэуапыр, фэ фи гупсысэм. Диджитал медиа жыпӏэмэ, цифрэ медиар къызэригъэлъагъуэу къиӏэту щытщ иджы иджыпсту зэманым. Ар къехьэлъэныгъэ щыфлъагъурэ, хьэмэрэ и фӏагъыр нэхъ щыфлъагъурэ? Доктор Якъуб, уэ абы къытщӏэдзэнт. Иджы мы интернет диджитал жыхуэтӏэр медиар адыгэхэм хуабжьу къащхьэпауэ солъытэ сэ икъукӏэ. Адыгэхэр сыткӏэй, хабзэ бзыпхъэкӏэй, культурэкӏэй, нэхъ зэрыцӏыху, нэхъ зылъыгъуазэ, тӏанэ адыгэбзэ, адыгэбзэкӏэй, адыгэбзэкӏэй нэхъ щыгъуазэ зэрыхъуауэ апхуэдэу къызолъытэ. Тӏанэ мы интернет диджитал медиам ма адыгэбзэкӏэ утхэным нэхъ мыст къуетыр. Мотивацион къуетыр нэхъ адыгэбзэкӏэ сытхащэрэ жыбоӏэ, абдей бытхар занщӏэуэ нэгъуэщӏхэм ибогъэлъагъуф, занщӏэуэ ботхыфри, абы нэхъ гукъыдэж къуетыр адыгэбзэкӏэ утхэныр, адыгагъэм хуэгъэзауэ утхэныр. Икъукӏэ къыщхьэпащ адыгэхэм. Ауэ тӏэкӏу мыхъумыщӏагъэхэри зыгуэрхэри хэлъщ, ари дэ гупсысэи псалъэ зыплъыхьи тӏыс жыдоӏэ. Мыр щыткӏэ, адыгагъэм хуэгъэзауэ щытхэкӏэ, мы псалъэжьыр дигу къэдгъэкӏыуэ, дыхуэсакъыуэ дытхэу щытмэ, мыбы и фӏагъ хуабжьу къыдэкӏащ, иджы нэужьи дяпэкӏэ мыр быдэуэ къэдгъэӏурыщӏэн хуейщ дыхуэсакъыурэ, жызоӏэ. Упсэу, упсэу, Тхьэ арэзы пхухъу. Ирол, уэри уи джэуапыр къыдэптмэ, уи Сэри Якъуб жиӏащ жысӏэнум нэхъыбэр мыр нобэрей диджитал медиар дэр хуэдэу езым. щхьэхуитыну щымыту, къэралыгъуэ зимыӏэ лъэпкъхэмкӏэ ипэ дыди дэркӏэ сэбэпс. Сэ си щхьэкӏэ мы диджитал медиар щымыӏамэ, фӏы дыдэу сымытхэфми соджэф, адыгэбзэр, кириллыр тхэкӏэр зэзгъэщӏас. Махуэ къэси соджэ зыгуэрхэм ятхахэр. Ар абы адэкӏэ хъуащӏа дэ-тӏэ а ди нэхъыбэр адыгэс, дэ ди мыстэм итхэр, ди хьисапхэм итри. Ахэмрэ дэрэ ди хъыбар зэрощӏэ. Ещанэуи сэ нетӏэ жыхуэсӏа адыгэбзэкӏэ зэзгъэпэщыжа си таурыхъхэр сеплъри, сэ Тыркум сыхьэт пщыкӏутӏым догъуэлъыж, пщэдджыжьым штэ, им, блым сытми дыкъотэдж. Абы нэхъыбэр зым ари жысӏэн срегуфӏэ, мыбы адыгэхэми зэпсори уэлей тӏэкӏу гуригъэкӏуэдыну хъыбар зэпсоми зыжетӏэр, ауэ хъыбар тӏэкӏухэр жетӏэн хуейщ. Абы сэ си зы хъыбарым нанэ цӏыкӏу жери, миным щызэщам сыгуфӏэщащ, мин едэӏуащ жысӏэри, минитӏым щынэсым сыкъихьэри яжесӏащ, нобэ минищым и гъунэгъу хъуащ, мыхэр дэну пӏэрэ жысӏэри, сэ сыгъуэлъыжа нэужь, иджы абы мыгъуэлъыжа пщэдджыжь хъуа нэгъуэщӏ къэралхэм щыӏэ адыгэхэр къедаӏуэу къыщӏэкӏащ абы. Иджы апхуэдэу дызылъэӏэсыну дэ зы ӏэмалщ мы диджитал медиар. Мис уэ нобэ дунейм дэнэкӏэ щыӏэ адыгэри дызэбгоплъ илъэс илъэсипщӏым и гъунэгъу хъуауэ. Мыр дгъэсэбэпыну дэ зы ӏэмалышхуэ къытхукъуэкӏауэ жызоӏэр сэри. Сэбэпс диджитал медиар дэркӏэ, дэр хуэдэ лъэпкъхэмкӏэ. Упсэу гурыӏуэгъуэщ, Тхьэразэ пхуохъу. Заурбэчи уэри уи гупсысэр къыджепӏэтэм абым теухуауэ. Нтӏэ, мы диджитал медиар ӏэмалура лъэщ. Мис нэхъыжьхэми жаӏау ди сэбэп къокӏ, дэ дызэбгрыдзауэ допсэу, ауэ мис мыуэду зы пщыхьэщхьэ интернет, интернет телевидениемкӏэ, компьютеркӏэ дызэхэтӏысхьэу дызэхэплъэжыфынущ, дыуэршэрыфынущ. ӏэмал лъэщ, ауэ къытхуэгъэсэбэпрэ жыпӏэу щытмэ, иджыри фӏыуэ къытхуэмыгъэсэбэпыфу си гугъэщ. Япэм уэр-уэру, зыри къыпхэмыхьэу, щӏагъуэу зыри зыхомыгъэхьэу, уэри зыщӏыпӏэ укӏуэми, ухыхьэми, уи хэку къэбгъэзэжу, уи хьэщӏэщыж уиӏэу, уи нэхъыжьыфӏ уиӏэу ущыпсэу щыта зэманым тыншт уи бзэри пхъумэну, зыпхъумэжыну. Иджы мы диджитал медием зыщыпхъумэфынукъым. Дэнэ ущымыпсэуми, уи унэ къохьэ, сытри цӏыхум къыщегъуэтыф, интернетым пыщӏамэ. Аращи, уи ныбжьыщӏэхэр, уи щӏэблэщӏэхэр, уи ӏуэрыӏуатэм, уи бзэм, уи хабзэм ебгъэхъуэпсэн щхьэкӏэ, иджырей ӏэмалхэмкӏэ къыдэпхьэхыфу щытын хуей. Дэ ауэ сытми дызэхуэсу дыуэршэркӏэ зэфӏэкӏынукъым. Псалъэм щхьэкӏэ, ди ӏуэрыӏуатэм я хъыбархэр, я сюжетхэр, я цӏыху цӏэрыӏуэхэр сабийхэм ялъагъуу щытын хуей. Е сщӏэкъым зэрыжысӏэнур псоми къызгурыӏуэну. Мультфильм жаӏэ урысыбзэкӏэ. Ну, сабийхэр зэрызрагъэплъ. Сабий фильмхэр, нтӏэ. Нтӏэ, синема. Мис ауэдэ тетхын хуей, щыӏэхэр адыгэбзэкӏэ зэддзэкӏын хуей, ди ӏуэрыӏуатэр къэдгъэсэбэпу дэри зыгуэрхэр тетхын хуей. Ар тхузэфӏэмыкӏыу щытмэ, мы ӏэмалыр Ауэдэу лъэщу къэдмыгъэсэбэпыфу щытмэ, ауэ сытми уэршэр къудейкӏэ къытхуэгъэсэбэпынукъым мы ӏэмалри, ди бзэри, ди ӏуэрыӏуатэри тхуэхъумэнукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, информацие уэру. Digital медиакӏэ цӏыхум къыбгъэдилъхьэм ди адыгэбзэмрэ ди адыгэ ӏуэрыӏуатэмрэ къыхэщыжынукъым. Ар занщӏэу болъагъу, сабийхэм уахыхьэмэ, щӏэблэщӏэхэм уахыхьэмэ. Европэм къыщекӏуэкӏым щыгъуазэ, Америкэм къыщекӏуэкӏым щыгъуазэ, Китайм къыщекӏуэкӏым щыгъуазэ, сыт и лъэныкъуэкӏи макъамэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, fashion, cinema, сытми хащӏыкӏ, хъуэпсэгъуу, дахэу, гъэщӏэгъуэну, гъэщӏэрэщӏауэ бгъэдалъхьэ ар псори ныбжьыщӏэхэм. Дэ ди ӏуэрыӏуатэмрэ ди тхыдэмрэ ди нарт пшыналъэмрэ ди хъыбарыжьхэмрэ апхуэдэу мы ӏэмал щыӏэхэр къэдгъэсэбэпу дэ ди щӏэблэщӏэхэми, дунейм псом щӏэблэщӏэхэми ябгъэдэлъхьэфкъым. Аращи, къаруушхуэ иӏэщ мы ӏэмалхэм, ауэ мащӏэ дыдэу иджыпсту къызэрыдгъэсэбэпыр. Пэж, пэж дыдэ Сури, Тхьэ къыпхуэхъу. Дэ дылъэкӏынур сыту пӏэрэ? Сыт дэ тщӏыфыну хуейр? Яни дэ жытӏэмэ, ди адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, хэкуми, хэкуми, диаспорами, хэхэсми, ди хасэхэр, ди сэ сщӏэрэ, къару зиӏэхэр Зыгуэрэ ящӏыфыну ӏэмал диӏэу пӏэрэ? Сщӏэкъым. Доктор Якъуб, уэ дауэ уеплърэ абы? Сыт хуэдэ Иджы лэжьыгъэ? нетӏэ, нетӏэ жысӏэну, жысӏэну сщыгъупщащ икӏи нобэ къалэхэм дэс анэ-адэхэр ныбжьыщӏэхэщ. Анэ-адэхэм нэгъунэ дэ жаӏэ-тӏэ, къэралхэм жаӏэ-тӏэ, фэ унагъуэм щызэвгъэгъащӏэ жаӏэ. Езыхэм Пэщӏэдзэ классым къыщыщӏэдзауэ адэ университетым нэсыху тыркубзэр, урысыбзэр убгъуауэ зы тхьэмахуэм сыхьэт зыбгъупщӏыуэ ирагъэцӏыху. Ауэ адыгэм дей къыщысам дей лъэныкъуитӏми, нтӏэ фэ унагъуэхэм адыгэ анэ-адэхэм лӏо щӏрамыгъащӏэр унагъуэм щазрегъащӏэ жаӏэ адыгэбзэм дей къыщысам дей. Евгъащӏэ дэ жаӏэ, хэт къыхэзэрыхьыр жаӏэ. Ауэ апхуэдэжкъым иджы дэ ди анэ нобэрей анэ-адэхэм Адыгэбзэ яцӏыхужкъым. Ахэм я бынхэм дауэ адыгэбзэ зэрырагъэщӏэнур? Анэшхуэ адэшхуэхэри къабгъэдэсыхэӏымэ, нтӏэ лӏо дэ тщӏэнур? Дэ тщӏэн хуейуэ сэ зы хэкӏыпӏэ согупсыс куэд лъандэрэ. Иджы ӏэрыт хъууэ кинофильмхэр цӏыкӏухэм папщӏэ, иджы бзэр щызригъащӏэр нану цӏыкӏум къыщыщӏэдзауэ цӏыхум бзэр щызригъащӏэр. Илъэситӏым дей къыщыщӏэдзауэ ди цӏыкӏухэм я пащхьэм адыгэбзэкӏэ бзэр егъэщӏэным хуегъэзэкӏауэ, хуэщӏауэ, профессиональнэуэ ӏэрытхъ фильмхэр тщӏын хуейщ. Иджы цӏыкӏухэр нэхъ зыӏэзыпышэр увыӏэгъуэ имыӏэуэ телефоным йоплъэ, таблет йоплъэ, телевизионым йоплъэ, абы ӏэрытхъ цӏыкӏухэм хуэгъэза фильмхэр къызрихьэу ахэм хуабжьу зыӏэпишэуэ къыбгъэдомыгъэкӏыжыфу йоплъхэр. Сыт и я пащхьэ иплъхьэми. Адыгэбзэкӏэ мыхуэдэ фильм дахэхэр, кинофильм дахэхэр зэдгъэпэщыфын хуейщ. Мыхэр махуэ къэс зы сыхьэт адыгэбзэкӏэ мыхэр едгъэплъа нэужь, а цӏыкӏухэм адыгэбзэ зрагъэщӏэфынущ. Сэ мыхуэдэуэ адыгэбзэ езгъэщӏа сэ къысхуозэхэр, мыхуэдэуэ енэ-ядэри, енэ-ядэм езыхэм я бзэм нэмыщӏ бзэр Мыхуэдэуэ кинофильм къудейкӏэ, унагъуэм а фильмхэр, ӏэрытхъ фильмхэр, нану цӏыкӏухэм дей, цӏыкӏухэм дей ар ирагъэплъурэ ирагъащӏэуэ. Мым хуегъэзэкӏауэ инглызыбзэ BBC радио-телевизион ухуэныгъэм мыхуэдэуэ кинофильм хуабжьу хуэщӏа кинофильмхэр ис, ахэмкӏэ инглызыбзэ зрагъащӏэ цӏыкӏу псоми я бынхэм ирагъащӏэ. Мы гъуэгум дрикӏуэн хуейщ. Дэ нобэ щыхьэрхэм бзэм хуегъэзэкӏауэ хэкӏыпӏэу диӏэр мыращ. Дэ ди анэ-адэхэм адыгэбзэ яцӏыхужым, ахэм дауэ я бынхэм адыгэбзэ зэрырагъэщӏэнур? Мыбы Тыркум мыр пхузэхэлъхьэну си гугъэкъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адыгэбзэ зыщӏэ цӏыкӏу бгъуэтынукъым, а кинофильмхэм цӏыкӏухэри хетын хуейщ куэдууэ. Мыр хэкуми, хэкуми дыздэщӏыгъуу, хэкури къыхэзэрыхьууэ, мыхуэдэу хуэщӏауэ дгъэхьэзырмэ, а цӏыкӏухэри, а нану цӏыкӏухэри, а нэхъ цӏыкӏухэри зыӏэпишэу мыбы еплъмэ, ахэм адыгэбзэм щыгъуазэ хъунущ. Мыбы фӏыуэ дыкъытеувыӏыхьын хуейщ, жызоӏэ сэ мы ӏуэхум хэкӏыпӏэуэ къысхуэгъуэтыр мыращ нобэкӏэ. Нарт. Иджы нэгъуэщӏ зыгуэрэ къыжысӏэн щыӏэмэ, иужькӏэ къыжысӏэн. Мы ӏуэрыӏуатэм, сэ си тхылъым хэстха ӏуэрыӏуатэм хэтахэм и цӏэр мокӏэ щӏыуэ зэпсоми я цӏэр зэрызэ жысӏэмэ дыхущӏыхьэн. Моуэ Къэрэшей Гъулэ, ди къуажэ, Беменей Ракъиб, Къэбакътебэ. Иджы мыхэм хэтым хэкум щызэхахахэм щыжаӏэж ӏуэрыӏуатэхэр жаӏащ, хэтым хэтми Узун-Яйлэ къыщыхъуа къыщыщӏахэр жаӏащ. Хэтми тӏури зэдэщӏыгъууэ жаӏащ. Итӏанэ Кхъуэсхьэблэ Хъусен, Тохъуанэ Сами, Къардэн Ремзи, Хьэпэщӏей ди къуажэ, Иуан Зеки, Хьэпэщӏей ди къуажэ, Дыщэкӏ Фахъредин. Дыщэкӏ Фахъредин зи сыхуэмызауэ щытми, телефонкӏэ куэдрэ дызэпсэлъащ, телефонкӏэ зэзгъэпэщащ псори абы жиӏахэр. Тамби Айтекин, Тамби Айтекини езыр щӏалэс, ауэ нобэи мэпсэу, хуабжьэуэ антикэуэ ӏуэрыӏуатэ хъыбарыхэр Мэзакӏуэ Джевдэт нетӏэ зи гугъу сщӏар, итӏанэ Мэкэней Нанэ нетӏэ зи гугъу сщӏам, абы антикэуэ адыгэбзэ дахэкӏэ къыжиӏащ. Итӏанэ иужь дыдэ Лъостэн Рэджэб, Лъостэн Рэджэби зы илъэс ипэ лӏащ. Мыхэм хуабжьу куэд къапытхащ, ауэ иджы нэужь ди жагъуэ зэрыхъуси, Мыхуэдэу дгъэуэршэрынууэ зы щыӏэжӏымэ, зырызыхэ фӏэкӏа щыӏэжӏымэ мыхуэдэуэ. Ахэм хуэсакъыуэ къэдгъуэтын хуейщ, ахэм жаӏэхэр зыхэтхахэри икӏи макъкӏэ икӏи тхыгъэкӏэ тхылъыуэ, документыуэ гъэбыдауэ дгъэтӏылъын хуейщ. Аращ. Пэж, тхьэ къыпхуэхъу, нтӏэ. Ди жагъуэси, нтӏэ, а таурыхъыжьхэр, ди адэжьхэм и таурыхъыжьхэр Дэ ди нэхъыжьхэм я гъусэу мэкӏуэдхэр. Араси, нтӏэ, мы лэжьыгъэ дахэр, мы лэжьыгъэ дэгъуэр куэд нэхъ дгъэзэщӏэн хуейщ ди адыгэ лъэпкъым дэнэ щыӏэми, хэхэсми, хэкурысми. А тхыдэр дымыгъэкӏуэдмэ, дэ ди фӏагъым къикӏыну къыщӏэкӏынщ. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, Эрол, уэри уи декэ дыкӏуэнт. Упщӏэр, мис уэ уи тхылъри хьэщӏэщ хъыбар, хъыбархэр. Ар езанэрац. Мы тхылъыр зэр хэплъхьа хъыбархэр дапхуэдэу зэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏар мы таурыхъхэр тхыну папщӏэ? Сыт хуэдэ методикэ, сыт хуэдэ процедурэ жыпӏэм, процесс? Иджы абы нетӏэ сэ псалъэ щыдублэм жысӏати, сэ гугъу дыдэ сыдехьаӏым, пэжым абыкӏэ сынасыпфӏэти, сэ сыкъыщыхъуа унагъуэм, сыкъыщыхъуа къуажэм, абы адэкӏэ тӏэкӏу университетым дыкъыщыкӏуа лъэхъэнхэми, пэжым ухуеймэ, дунейм а идеологиехэм яужь щит лъэхъэнрати, идеологиехэми щӏагъуэ дыдэу си тхьэкӏумэм ихьаӏым сэ. Апщыгъуэми щӏалэ дыхъуауэ ди нэхъыжьхэм, ди анэш, ди адэшахэм дабгъэдэсурэ куэд зыхэсхащ. Иджы сэ зыхэсха зы таурыхъыр зы лӏым и деж щызэхэсха. Нэгъуэщӏ зыми ар жиӏэжащ, ар жиӏэжауэ, апхуэдэурэ зыщыплӏым я деж таурыхъыр щызэхэсхри, тӏэкӏу зыщхьэщыкӏ хъуми, абы иужьым сегупсысыжурэ акъылкӏэ дэтхэнэр нэхъ екӏуми ар къыхэсхри, а стхахэр ипэрейм тӏощӏитӏым и гъунэгъу итщ, етӏуанэм пщыкӏутху итщи, апхуэдэу щэныкъуэм нэсыхум уэлей мыр мыхуэмыда жиӏэу зыми сыхуэзаӏым, ауэ тӏэкӏу зыблэхъуа мащӏэ иӏэми, зытетыр тету зэрасащ. Ахэр сэ сыхедаӏуэрэ, хетахэм, хъуа-щӏахэм хетахэм нэхъыбэр аращ. Абы адэкӏэ хемытами, хъуа-щӏахэр хъуа-щӏахэр зи щхьэ кърикӏуахэм ябгъэдэса лӏыхэм я дей щызэхэсхащ. Ахэм я псэлъэкӏэхэр зыпащӏыжу, я щытыкӏэхэр, я щысыкӏэхэр, я уэршэракӏэхэр апхуэдэурэ зэхэсхащ. Зэхэсха нэужьи куэдрэ нэхъ гугъу сыздехьар мыр сыт хуэдэ иджы сэ си ӏуэхур таурыхъ къудей жысӏэну аратэм. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, а хьэщӏэщ жыхуэтӏэ зэхуэсыпӏэхэм а нэхъыжьыжьхэм нэхъ къыхахыурэ жаӏэхэр хабзэ зыхэлърат. щапхъэ зытепхыну арат. Нэхъ къекӏуэкӏынетӏэ шыпсэ жыхуаӏэ жаӏэм жыхуэсӏам къизыгъэкӏыр аращ. Ауэ зэманыр игъэкӏуэдыну таурыхъуи жаӏэхэт, утригъэун къудейуэ. Зэпсоми дерс къыхэпхыну зыгуэрхэт жаӏэ. Иджы ар апхуэдэурэ хахмэ, хахмэ, хахыурэ жаӏахэм сэри тыркубзэкӏэ стхыну яужь сыщихьам, зыкъомыр сэри абы къыхэсхащ. Ауэ сыт хуэдэ зы концепткӏэ мыр стхын? Иджы хабзэр нысэр къыщыпшэм мохуэдэу укӏуэнущ, мор хэпхынущ. Сытыр мыр сэ си япи зытха щыӏэт, си яужьи зытха щыӏэщ. Ауэ иджы дэ дыщеджэм, школым, мектебым дыщеджэхэм, хъуэжэхэм дерс щыжаӏэкӏэ абы зы темсил, зы щапхъэ къытрахьэмэ ар дигу къинэт дэ. Мыр куэдрэ сегупсысащ. Иужьым апхуэдэу хьэщӏэщхэм къыщауэршэрхэм зэпсори хуащӏам зы темсил, зы щапхъэ къытралъхьурэ яӏуатэти, абыи зы хабзэр къыпагъэувэжти. Урем сэ сызылъыхъуэр мырам жысӏэри, апхуэдэу илъэс зыбгъупщӏ а концептым сегупсыса нэужь, стхыри цӏыхухэм я гуапэ хъуащ. А сэ стха таурыхъым хэтщ хабзэхэр, хабзэ къудейуи нэгъуэщӏ тхылъхэм ятхащ ахэр, ауэ апхуэдэщ сэ зэрыстхар. Пэжым ухуеймэ, ар тӏэкӏуи насып хъури пашэ хуэдэу сыхъуащ. Конъюнктурым апхуэдэу къыдэкӏуащ, сэ си сэ си гъусэ дыдэу мис сэр нэхъ нэхъыщӏэми Якъуб нэхъыбэж къилэжьыхьащ, ауэ цӏыхухэм сэри сызэрыщымыгугъыу, иджырэ апщӏондэху тхахэм зэрыщымыгугъыу, хуабжьу я гуапэ хъури ягъэщӏэгъуэну даӏэтащ, яӏэтар сэраӏым. Зэпсоми я псэукӏэ е я адэм, е едэшхуэм а таурыхъхэм хэлът. Зыгуэрым ар къызжиӏащ, Уэ, Эрол, уэ уи таурыхъкъым ар, сэ си таурыхъщ. Уэ уи тхылъкъым ар, сэ си таурыхъ. Сэ си, сэ си гъащӏэр птхам хуэдэу къысщыхъуащ, жери. Апхуэдэу зэрыхъуа зэрыщӏам хуэдэу тхыри, Тхьэм и шыкуркӏэ цӏыхухэри еджахэщ, яӏэтахэщ. Абы аткӏэ жысӏэну аращи, иджы тӏэкӏуи ӏэнатӏэ гугъу дыӏутщ зэпсори. Бзэмкӏэщ дызыӏутыр дэ, бзэмкӏэ, бзэмкӏэ. Бзэр гугъуехьыр пщӏэс, ауэ абы адэкӏэ дэ ди щӏаблэм, ныбжьыщӏэхэм, абы я быныжхэм уэлей нобэ лӏо адыгагъэри зиӏисыр. Кӏэрыкӏ абы жиӏэу куэду мащӏэ сэ сызыхуэзэр. Уэлей ипэр адыгэу бзэри ищӏэу тыркубзэкӏэ къыжысӏэн сиӏари адыгэкӏэ къызэджэкӏри, Yahu Erol, neyle uğraşıyor? Тыркубзэкӏэ аксанурэ жызоӏэри, лӏо Эрол зи яужь уитар? Уэлей мыхэр фӏэкӏам жызыӏэу уэрсэру хабзэ ищӏу, бзэ ищӏу щыӏэхэс, ауэ аткӏэ бзэр имыщӏэу хабзэри мащӏэу зыщӏу ныбжьыщӏэхи диӏэс, ахэми черкес истории жаӏэхэм яужь иту. Иужь дыдэм сэ зы мазэ ипэ Парис ди хъыджэбзыр абы щыӏэуи, абы щыхъуар иджы кӏыхь сщӏыным, ауэ абы къыщыхъуащ и адэр, езыр къыщыхъуауэ зы хъыджэбз цӏыкӏу сыхуэзэри зыщӏыпӏэ дыздэуэршэращ и адэр и гъусэуи, жиӏэр аращ чайнэм бзэм йоджэ, абы къыщыхъуащ францыз ещӏэ сытри, адыгэр зыхуэсшэсынурэ фольклор сухуэнущ. Уэ адыгэкӏэ зыгуэрхэм зэрыптхым щхьэӏэ уэ мыра ущыту къэзгъуэтащ, жери. Мыхуэдэуи диӏэхэси, а бзэми зы ӏэмал къыхуэдгъуэтыжа нэужь сэ лъэпкъым ди гур дгъэкӏуэдыну хьэкъ диӏэкъым жызоӏэ. Дгъэкӏуэдынукъым Тхьэм жиӏэмэ, сэри жысӏэнущ. Тхьэм жиӏэмэ, кӏуэдынукъым, Тхьэр арэзы къыпхуэхъу. Заурбэч, уэ удейкэ зы упщӏэ сиӏэс. Уэ академие тхыгъэ, лэжьыгъэ куэд птхащ, статьи иджы тхылъи къыдэбгъэкӏащ. А жьэрыӏуатэр абым хэплъхьауэ щыту пӏэрэ? Ар и пычыгъуэ, упщӏэм и пычыгъуэ, нэгъуэщӏ пычыгъуэм уеплъмэ, а жьэрыӏуатэ академие лэжьыгъэм хыхьэнумэ, и пэжыныгъэр и шэч хэмылъу дауэ зэр, яни, бгъэпэжыну? иужь ит мы лэжьыгъэм хэплъхьэнумэ? Сыт хуэдэ аутентичность жыпӏэмэ, аутентичнэ мы хэплъхьэнумэ, дауэ уеплърэ абым? Мыхьэнэ къикӏрэ хьэмрэ зыгуэрэ зыпиуда? Сэ алло, сызэхэфхрэ? Нтӏэ. Арт. Сэ уей Эрол хуэдэу къызэмыхъулӏа, сэ унагъуэкӏэ Си адэшхуэхэр слъагъужакъым, сэ хэт зауэм хэкӏуэда, хэт зауэм иужькӏэ дунейм сыкъытемыхъуэ щӏыкӏэ дунейм ехыжа. Къуажэкӏи сыкӏуэжми, пасэрей уэрэдыжь, тхыдэжь жызыӏэфын жызыӏэжыфын лӏыжь сримыхьэлӏа, ауэ сыщыцӏыкӏум, сыщыщӏалэм, совет зэманым и кӏэухым, ауэдэу жытӏынщи, а ӏуэрыӏуатэр ятхыжауэ, уэрэд жыӏакӏуэ щыӏэхэр, щӏэныгъэлӏхэр, Къардэнгъущӏ Зырамыку хуэдэ псалъэм щхьэкӏэ. Хьэхъупащӏэ Амырхъан хуэдэ, джэгуакӏуэ зыхужыпӏын. Къардэнгъущӏыр тӏэкӏуи еджат, Хьэхъупащӏэ Амырхъан джэгуакӏуэ къабзэт. Абыхэм уэрэдыжьхэр жаӏэрэ хъыбарыр жаӏэжу радиомкӏэ махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу къату. Си тхьэкӏумэм иту а ӏуэрыӏуатэр, адыгэ уэрэдыжьыр, сыкъэхъуа, абыкӏэ къызэхъулӏа. Хьэщӏэщ щымыӏэжами, иужьрей илъэс, совет властым иужьрей илъэс тӏощӏым жытӏын, ауэдэу Совет властым и фӏыгъуэм жытӏын хиубыда адыгэ ӏуэрыӏуатэр иджыри цӏыхум къагурыӏуэу, Андемыркъан жыпӏэмэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, Щолэхъужь жыпӏэмэ, Хъымсад жыпӏэмэ, хэтми сытми зытеухуари ящӏэу, адыгэбзэри нэхъ хъума хъуауэ, иджыри къуажэхэм псалъэм щхьэкӏэ адыгэбзэр щыхъумауэ, ауэдэу сыкъэхъуа. Итӏанэ тхыдэм селэжьыным щӏэздза нэужь, зыкъомрэ ӏуэрыӏуатэм и мыхьэнэмрэ и къарумрэ къызгурымыӏуэу мо зрагъэджа ӏэмалхэмкӏэ, методикэхэмкӏэ зыкъомрэ сылэжьа, архивхэр нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэну, тхауэ зыгуэр адыгэм къытетхыхьауэ нэхъыбэу араӏэ щыӏэр, е тэтэрыр, е уэсмэныр, е урысыр, е инглызыр. Мис ар къэзгъэсэбэпурэ тхыдэм упщӏэ сиӏэхэр, абы и жэуапхэр зэзгъэщӏэну си гугъэу селэжьа. Итӏанэ тӏэкӏу сыкъыдэкӏуэтейри, зэ-тӏэу хуабжьу сэбэп схуэхъуа зы упщӏэ гуэр, зы проблемэ гуэр Тхыдэ щыӏэмкӏэ, академик тхыдэ ӏэмалхэмкӏэ пхузэхэмых ӏуэху гуэрхэр ӏуэрыӏуатэ, уэрэдыжь, хъыбарыжь щӏэныгъэмкӏэ схузэхэха хъуа. Арати, абы нэгъуэщӏ нэкӏэ сригъэплъыжа ӏуэрыӏуатэ зыхужытӏэм, хъыбарыжь зыхужытӏэм. Ар уасэ имыӏэу щӏэныгъэщ ди нэхъыжьхэм, ди тхьэмадэфӏхэм тхуахъумауэ. Ар зэзгъэщхьынури, тхыдэри къызогъанэри, псалъэм щхьэкӏэ, иужьрей илъэс щитху мин блэкӏам и таурыхъ, и хъыбарыр къызогъанэри, нарт пшыналъэхэр, нарт хъыбарыжьхэр, а пшыналъэхэмрэ а хъыбарыжьхэмрэ, а уэрэдхэмрэ яхъума адыгэбзэр. Дэркӏэ зыпэслъытэфынур, сэ зэрысщӏэмкӏэ уэ нэхъ пщӏэн, хьэрэпхэм джахьилие зэманым зы усакӏуэ усакӏуэшхуэ гуп яӏа. Иджы муслъымэн хьэрэпыбзэ зыджхэм, езы хьэрэпхэм, а усакӏуэхэм я хьэрэпыбзэр яджыж. А усакӏуэхэр джахилу щыта щхьэкӏэ, я бзэр ауэду дахэт, ауэду лъэщти, мо къурӏэныбзэми лъабжьэ хуэхъуащи, хьэрэпыбзэм и гуащӏэмрэ и лъэщымрэ зрагъэщӏэн щхьэкӏэ а усакӏуэ джахилием псэуа, джахилие зэманым псэуа хьэрэп усакӏуэхэм я бзэр зрагъащӏэ, я усэхэр зрагъащӏэ, я бзэр ямыгъэкӏуэдын щхьэкӏэ. Мис сэркӏэ адыгэ ӏуэрыӏуатэр, адыгэ хъыбарыжьыр, адыгэ уэрэдыжьыр, нарт пшыналъэр уасэ зимыӏэу щӏэныгъэжь, щӏэныгъэшхуэщ. Ар зэрыхъукӏэ хъумэн хуей, ар адыгэм и идентик жыпӏати, адыгэм и идентикым и лъабжьэ, и тегъэщӏапӏэ щӏын хуей. Нэгъуэщӏу ди бзэри, ди тхыдэри, ди хабзэри, ди псэукӏэри, ди зэхэтыкӏэри тхуэхъумэнукъым. Ди тхыдэри къыдгурыӏуэнукъым. Хамэм и нэмкӏэ дызэплъыжурэ тӏэкӏу дыщыужа иужьрей илъэсищэм. Ди тхыдэр хьэщӏэщхэм зыхэдмыхыжу ди блэкӏар хамэм къызэрытӏуатэжам хуэдэу зэдгъащӏэурэ зыдмыщӏэжу зыкъомкӏэ, зыдмыщӏэжу дыхъуащи, моуэ цӏыкӏуу зытлъагъужу сэ сщӏэ мыгъуэрэ, моуэ ди пӏэ дизэгъарэт, моуэ дыщысарэт тыншу, сабыру жытӏэу-щэ. Псоми сытепсэлъыхькъым, ауэ зыкъомым, зыкъомым а гупсысэр я гум къихьащи, дэ ди ӏуэрыӏуатэм а гупсысэм и пӏэм нэгъуэщӏ ирегъэувэр. Уафэр щымыджэмыпцӏэм, щӏылъэр щызэпцӏагъащӏэм зы гущэхэлът, жеӏэри адыгэ ӏуэрыӏуатэм кърегъажьэ абдей. Адыгэм и зыхэщӏыкӏымрэ адыгэм и къежьапӏэр абдей кърегъажьэ. Мис ауэдэ гупсысэ, адыгэр зыгъэгушхуэн, адыгэр зыгъэхъуэпсэн ӏуэрыӏуатэм къыдетри, ар ӏэмал зэриӏэкӏэ тхъумэн хуей, ди щӏалэгъуалэхэм бгъэдэтлъхьэн хуей. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Мыпхуэдэ упщӏэ сиӏат ди хьэщӏэ лъапӏэхэм. Адыгэ ӏуэрыӏуатэм и къэкӏуэнур дауэ феплъарэ, къэфлъагъурэ мы къэкӏуэну зэманым? Си гугъэмкэ, Заурбэч, уэ жэуап къыдэптащ абы теухуауэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Якъуб, доктор Якъуб, уэр къыджепӏатэмэ, уи гупсысэм елъытауэ. Иджы Хэкум куэдкӏэ нэхъапэ кърагъэжьащ, ауэ Тыркум мы ӏуэрыӏуатэм хуегъэзэкӏауэ, хъыбарыжьхэм хуегъэзэкӏауэ лэжьыгъэхэр минрэ щибгъурэ щэныкъуэ илъэсхэм къыщӏадзэфауэ щытатэмэ, мис абдежым нэхъыжьхэр псэут, мы ӏуэрыӏуатэхэр зыщӏэхэр псэут, итӏанэ хэкум къикӏа нэгъунэ псэут абы щыгъуэ. А лъэхъэнэхэм мы ӏуэхум яужь дихьэфауэ щытамэ, фӏы хъуну, икъукӏэ фӏы хъуну, зы Тхьэм ещӏэри, щӏагъуэ зыри къэмынэу зэпсори зэхуэтхьэса хъунт, ауэ си жагъуэ зэрыхъуси, Тыркум Мы ӏуэрыӏуатэ лэжьыгъэр минрэ щибгъурэ блыщӏрэ гъэхэм къыщыщӏэдзауэс, мыпхуэдэу Тыркум яужь щихьэуэ къыщыщӏэддзар. Мес, абы иужь ипэ ди шынэхъыжь Эрол пашэ къытхуохъури, Тхьэм щхьэмахуэ ищӏ, мис абы и тхылъхэр къыдигъэкӏащ. Абы иужьи мыпхуэдэуэ нэхъ щӏалэхэм апхуэдэуэ дяпэкӏэ апхуэдэу тхылъхэр къыдагъэкӏынущ. Тхьэм жиӏэмэ. Адыгэбзэращ иджы нэхъ ӏуэхури, адыгэбзэми зы ӏэмал къыхуэдгъуэту щытмэ, ипэм зыхуэтхьэсахэри Ахэр жьэрыӏуатэуэ къэкӏуахэр ари тхылъыуэ дгъэбыдас, иджы нэужь зыхуэтхьэсынухэри дгъэбыдэуэ щытмэ, арас, ари зыкъомкӏэ тхурикъунущ, ауэ абы нэмыщӏ Тыркум си щхьэкӏэ щӏагъуэ нэгъуэщӏ зыри щӏагъуэ щыӏэжкъым, тӏэкӏу зыгуэрхэр щыӏэми, ахэр зыщӏэж ди нэхъыжьхэр щыӏэжкъыми, ауэ иджы къэс жаӏахэр зыхуэтхьэсыфынущ, Тхьэм жиӏэм. Сэ минрэ щибгъурэ блыщӏрэ бгъу гъэм магнитофонтым трезгъашэу къыщӏэздзащ, нетӏэ жысӏащ а сыщыхуэза цӏыху нэрыбгэ тӏощӏым хуэдиз а нэхъыжьхэм сахуэзэурэ ахуэдурэ жезгъэӏащ, ауэ мыр ирикъунукъымэ. Мыр сэ си ӏэгъуэблагъуэм ӏэгъуэблагъуэм сэ сыхуэзахэращ, ауэ нэгъуэщӏ куэди щыӏэщ. Щыӏащ, ахэри мыбы хэтыр къыхыхьащ, хэтыр къыхыхьэфакъым, ауэ иджырэ къэс зыхуэтхьэсынур мыращ. Сэ си гугъэмкӏэ щӏагъуэ нэгъуэщӏ зыри къыкӏэлъыкӏуэ щыӏэжкъым, ауэ мы зыхуэтхьэсари дыхъумэфмэ, ари ирикъунущ, Тхьэм ещӏэри. Нтӏэ, пэж, пэж Нарт. дыдэщ. Упсэу, упсэу. Аращ. Нтӏэ, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Эрол, уэри мы жэуап, мы упщӏэм жэуап къыдэптмэ, уи Иджы, Нарт, еплъыкӏэм. Нтӏэ. Абы си еплъыкӏэр дэ куэд тфӏэкӏуэдащ, пэжщ ари, ауэ нобэ къэралышхуэу щыӏэ дунейм лъэпкъхэм яӏэм хуэдиз нобэ къэнауи диӏэщ. ӏуэхур мыр къэгъэсэбэпынращ, архивхэр, документхэр диӏэщ. Дяпэкӏэ мыр ди щӏэблэхэм дауэрэ ялъэӏэсыну, ахэм дегупсысын хуейщ. Блэкӏар блэкӏащ, ауэ куэди къыхэтхащ дэ мыст зэхэзэрыхьа ӏуэрыӏуатэ дахэ къыхэтхащ. Абы папщӏэ блэкӏам хуабжьу демыгупсысу къэкӏуэным дегупсысын хуейщ. Иджы ӏуэрыӏуатэ ӏуэрыӏуатэ жари нтӏэ сэ зы ӏуэрыӏуатэ жысӏэнуси, мыдейм тхыдэ елэжьу Заурбек тхэтщ академисиену. Зы псалъэ жиӏащ абы гъэщӏэгъуэнщ ар. Тхыдэкӏэ сыщыхэмыкӏ зыгуэрыр къыщыкъуэкӏкӏэ абы ӏуэрыӏуатэм сыхеш жиӏащ. Сэ кӏэщӏу къызэрызгурыӏуар аращ. Араӏэ? Нтӏэ. Нтӏэ, иджы сэ зыгуэркӏэ сыкъоупщӏынурэ мы мыстыр ӏуэрыӏуатэр жысӏэнущ. Катаринэ къыщытегъуэлъхьэм Къэбэрдейм лӏищ лӏыкӏуэу Путырбых кӏуат. Зыр Хьэтокъущокъуэ ахэм я тхьэмадэу. Хьэтокъущокъуэ хэтыт ар? Тарихъ историю пщӏэн хуейщ. И цӏэр сэ къысхуэцӏыхужкъым. Сыт зэманыра зытехуэр? Катаринэ, Катаринэ! Мэздэгу къытегъуалъхьэри къеуэу хуежьат ар Къэбэрдейм. Нтӏэ. Апщыгъуэм лӏищ Къэбэрдейм лӏыкӏуэ ящӏри Путырбых кӏуащ. Дэ ӏуэрыӏуатэу жысӏэнси, мыр тхыдэм екӏу емыкӏур ар фэ фей ӏуэхущ. Сэ ӏуэрыӏуатэу зэхэсхар жысӏэнси гъэщӏэгъуэн къысщохъу сэ, мыр куэдщ. Куэд щӏауэ мыр зэ мо зыщӏыпӏэ щыжысӏа сэ жысӏэри пщӏэуи къыщӏэкӏынщ, ауэ жысӏэнущ. Иджы мыхуэдэу дэ ди щхьэхуиту дызылъэпкъщ, мыхуэдэу лей къыдэвмых, дызгурывгъаӏуэ, сыт жари ахэм я ӏэтащхьэри Хьэтокъущокъуэ хэт, а лӏым и цӏэри тхауэ сиӏэщ, амэ иджы сынэсыжыну. А кӏуэри, нтӏэ а зэманым я урысым и пащтыхьыр Катаринэ, етӏуанэ Катаринэ и зэманращ мыр. Нтӏэ абы хэкум модэ мин, мин дапщэ Путырбыхрэ Налшыкрэ я зэхуаку, минищ, миниплӏ мэхъу километр, араӏэ. Тӏум Абы щӏегъу. нэс нэхъыбэжи щӏегъу. Абы нэс къэкӏуа лӏищ щхьэӏэ-тӏэ Катаринэ зэман игъэкӏуэдыну. Адэ езым и дэӏэпыкъуэгъухэм, и дэӏэпыкъуэгъухэм, и дэӏэпыкъуэгъужу зыгуэрхэм сытми зыгуэрэ тӏэкӏу жеӏэну жевгъэӏи, футӏыпщыж, жари, ахэм зыщӏыпӏэкӏэ щӏашэ, лӏо фызыхуейр фыкъыщӏэкӏуар щыжаӏэм, дэ пащтыхьращ дызэпсэлъэнур. Уэлей, пащтыхьым ӏуэху куэд иӏэ. Фэ зэман фэр щхьэ имыгъэкӏуэдыфыну щыжиӏэм, нтӏэ, дэ пащтыхьым хуэдэу зыдолъытэж, ар къыдэмыпсэлъэнумэ, уэ псэлъэгъу утщӏэну дожьэж, жаӏэ. ӏуэрыӏуатэр зэрызэхэсхам. Дауэ хъун сыт жари, зэпсори зэрэпхъэрри, мыр Катаринэ и дей хъыбарыр макӏуэ. Лӏо хъуар, мырас, мырас, уэлэ Адыгэм къикӏа лӏыкӏуэхэр уэ къыумыпсалъэмэ, дэри псэлъэгъу дамыщӏу ягъэзэжу щыжиӏэм, ахэм къэралыгъуэхэр ящӏэурэ ӏуэхухэр кърагъэкӏуэкӏыурэ дипломасиер я цӏыху ӏущхэс. Хъунс, хъунс, тӏэ мо зэ къысхуэфшэ, жери, вгъэхьэзыр, жери. Къегъашэ, псалъэ дахэхэр къажреӏэ, я гур фӏы къахуещӏ. Мыхуэдэу ӏуэху сиӏэти арас фэ зэман щӏыфхезмыхар. Абы иужьым мэгуэри зыгуэрхэр къыщрегъахьэ, дыщэ, дыжьын ахэм тынхэр къахуищӏыну, мыхэри фызот щыжиӏэм, Хьэтӏохъущокъуэм мыр жиӏащ жиӏэу Сынэпэш Щоджэнабджым зэхэсхащ. Мыхэр зыми дыхуей. Нтӏэ лӏо фызыхуейр? Дэ дызыхуейр зы благъуэм и фэщ, жеӏэ. Благъуэм и фэ дэнэ къитхынщ? Сытми къагъуэт ӏуэрыӏуатэ ӏэмыр. Къагъуэтри, кърата нэужь, дыщэри, фащэри зыри къыӏырамыхыу къыщӏокӏыж. Блафэр иӏэу къыщыщӏэкӏыжми егъэкӏэрахъуэ а Хьэтӏохъущокъуэр. Щӏокӏыжри, лӏо мыбы къикӏыр зэхуосыж, йогупсысри, къригъэкӏар Хьэтӏохъущокъуэм къацӏыху. Фэрэ дэрэ блэм дыхуэдэс, дызэгурыӏуэну ӏэмал. Сэри мы зы таурыхъ ӏуэрыӏуатэмкӏэ си псалъэр сухынс. ӏуэрыӏуатэ гъэщӏэгъуэн Эрол. Гъэщӏэгъуэн Зы псалъэ Эрол жиӏам теухуауэ жысӏэнут ӏуэрыӏуатэми. Мэздэгу щхьэкӏэ адыгэхэр ныкъуэкъуэн щыщӏадзам Екатеринэ пэжу къытеувагъащӏэу Зыкъомрэ зауэр къамыублу, мис ауэдэу лӏыкӏуэ ягъакӏуэу я зыхуейр ирагъэщӏэну урысхэм Мэздэгу ирахыжыну хэтащ, ауэ архивым хэлъ тхыгъэхэмрэ урысым ятхауэ къагъэнахэмрэ адыгэм и ӏуэрыӏуатэмрэ Псомкӏи зытехуэкъым, ауэ ӏуэрыӏуатэм къигъэлъагъуэр нэхъ лъэщу. Къэхъуар къызэрыхъуаракъым къигъэлъагъуэр. Лъэпкъым а къэхъуар къызэрыщыхъура къигъэлъагъуэри, мис ар куэду лъапӏэщ. Моу акъыл гъущэкӏэ бгъэдэмыхьэу щӏэ, мис мыуэдэхэр къыщӏыхьа, мис мыуэдэ. Уей, ахъшэ ӏызыхаи къахэкӏам, ди жагъуэ зэрыхъунщи, Эрол, я унэцӏэхэри дощӏэ. ӏэ щӏэздза Мэздэгу адыгэм ди ӏуэху хэлъкъым жызыӏи, а лӏыкӏуэ гупым хэтам. Ауэдэу ӏэ щӏэздзари итӏанэ зауэурэ и псэр итыжа, абыкӏэ и гуэныхьри ипшыныжа хъунщ, ауэ ӏуэрыӏуатэм дахэу къигъэлъагъуэр лъэпкъым а къэхъу къэщӏэхэр къазэрыщыхъуа е къэхъуну зэрыхуея, зэрыхъуэпса. Мис ари куэду лъапӏэщ ӏуэрыӏуатэм къигъэлъагъуэу. Ар зы архивми къыщыбгъуэтыфынукъым. Хуабжьу хъыбар гъэщӏэгъуэн, Эрол, ар зэ нэхъ мысту уэдэрэ дытепсэлъыхьыжынщ абы, сэ сфӏэгъэщӏэгъуэн сэбэпыну. Хьэрэзэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, мис иужь дыдэм согугъэмкэ зы ӏуэрыӏуатэм и лъэщыгъэр къигъэлъагъуэр, и мыхьэнэшхуэр къигъэлъагъуэр. Абы мы ӏэнэ хъурей нэтыным и кӏэм деж апхуэдэу псалъэ зэрыкъыхэтхар, согугъэмкэ ари Мы нэтыным и фӏыгъэращ Тхьэразэ къыфхуэхъуа. Гугъу федгъэхьащ ныщхьэбэ сыхьэтрэ ныкъуэрэ сыхьэтитӏ хуэдиз нэдгъэсауэ тщӏащ ди нэтыныр. Тхьэразэ къыфхуэхъу. Фи лэжьыгъэ дахэр, фи гупсысэ дахэр зэрыхэфлъхьар мы нэтыным ӏейуэ и уасэщ, куэду и уасэщ Тхьэразэ къыфхуэхъу псоми. Нтӏэ, ди нэтыным ди жагъуэщи, и кӏэм деж нэдгъэсащ. Ауэ ди драгъэгуфӏа ныщхьэбэр, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр Тыркуем щыщ Истамбыл къалэм щыпсэу доктор Дагъулан Якъуб Темел, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Упсэу. Адыгэ хэкум, хэкум щыщ Налшык къалэ щыпсэу адыгэ тхыдэтх, араӏэ, Заурбэч, къысхуэгъэгъу, Кхъуэжь Заурбэч. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Упсэу, Март. Адэкӏи Анкъэрэ къалэм щыпсэу адыгэ ӏуэрыӏуатэ тхакӏуэр Кэрэфэ Ирол. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Уэри тхьэразэ къыпхуэхъу, насыпыфӏэ ухъу, Март. Упсэу, тхьэразэ къыпхуэхъу. Ди нэтыным хэтахэм, ди нэтыным еплъахэми тхьэразэ къыпхуэхъу. Куэд, куэд къэтхащ, Тимур Шахан, Эминэ Сезгин, Айтул Козок, Халит Бакал, Янал Саго, Яшар Йылмаз къысхуэгъэгъу цӏэр тэмэму сымыжысӏамэ, Майрам Бэгъэпщ. Хьэуэ, къысхуэгъэгъу Майрам, Мирам или Майра сщӏэкъым. Мыпхуэдэу къитхауэ щытщ Джэвдэт Айдын, Алдыдж, псоми, псоми, псоми Рауф, Тхьэразэ къыпхуэхъу псоми. Нтӏэ, аращ, ди нэтыныр мыпхуэдэу доух, Тхьэразэ къыпхуэхъу псоми. Тхьэмахуэ къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ иджыри зэ дызэхуэзэжынщ. Узыншэу щыт. Фи жэщ фӏы ухъу. Упсэу, Март. Узыншэу ущыт.